Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushi hòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Multi Lucky 3 Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe, no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Hey, Toby, look. I got you your dog chow. Chow, chow, chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey, Toby. Ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandona sitio, Smart su patruya ta na caminda. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Unda cu bo bira Daisuki bo ta mira. Yeah. Unda cu bo bira Daisuki bo ta mira. That's right. Den clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta pesey mes, Daisuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta pesey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec Sotinele. Solo un felis merdia, bon bini, bon siman na henter e comunidad di Aruba. Awe riba un djaluna, un siman nobo. Ya bo sa. Y un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, mi tin e restaurantnan cla pa bo bay come awe. Con por laga, ranca sali, bay na Gloria, bay come na Gloria pasobra Fo'i trempan Starbucks t'ei, ku bo desayuno, bo kòfi ku bo te, awo tambe nan ta warda bo. I Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Olive Garden, PF Chang, tur e lugánan ei ta habrí awor aki na Gloria. Bo por wak bo movienan tambe, The Movies, ku t'ei on. Aki rato mi ta bisa bo e pelíkulanan ku tin aya na The Movies. Tambe shownan kòrda ku nan tei pa bo ku e stay and play pa e muchanan por hunga tambe pasa ratonan dushi, un lugá di enkuentro, un lugá pa bo hasi bo reunionnan, tene bo reunionnan, bo enkuentronan, bo meetingnan, tur esei, wifi tambe, free wifi, tur kos tin einan na Gloria ku ta warda ariba bo. Aruba tambe kòrda riba Ritz, Ritz ta ei pa bo, ranka sali bai Ritz awo, bai buska bo lunch mèrdia, bo almuerso na Ritz. Sí, Ritz Sabaneta, Ritz Dakota i Ritz ariba LG Smith Boulevard ta warda riba bo. Pasa Ritz un ratu, bai kome na Ritz awor aki, buska bo kuminda, fo'i tren pan na di desayuno i awor mèrdia un kuminda kayente tambe pa bo pasa buska un special di dia nan tin prepara pa bo i te ku anochi tin dushi ku a kome aya na Ritz, por ehèmpel e Monday Burger Day. Kòrda tambe ku na Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell na Kini Kini Building patras di Korte, Taco Bell riba Sasaki, Taco Bell tambe na Noord ta warda ariba abo. Taco Bell, bin pasa Taco Bell, bin saboria bo taco, bo soft taco, bo chalupa, bo quesadilla, tur ta warda bo. E cheesy triple double crunch wrap, esey ta loke tin tambe na Taco Bell, sabroso! Fast food di mas barato, esun di mas dushi ta Taco Bell. Red Fish ta sera awe, tende? Awe Red Fish ta sera, pero mañan nan ta habri. Quality Seafood Restaurant ta warda riba bo pa bo pasa come dushi cuminda. Mañan nan ta warda bo e calco crioyo ta ei pa bo cu pisca cora tambe. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Djesun florin cu 50 cent bo dilanti e tayoy cuminda ta wordo yena pa bo bay cune come den auto, come na trabou of come tambe na cas. Abo mester sa unda bo ta hibe. Anto e pork chop cu e saus cu nan tin pa bo ta tremendo. E bami aki, e batata ey ta aardapel fresco corta hasa eynan mes den Aruneis, pasa bishita nan awor aki. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Pasa awor aki un dje drive-thru nan. Mainta tren pan kaba nan ta habri no. I kòrda riba e pan ku kroket ku nan tin pa bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular. Bo ke un bon fried rice, bo ke un bami, bo ke un nasi goreng special, hey, esun di Kowloon ta the best. The best e ta. Tambe. Bo por pasa na Kowloon saborea un Kowloon soup. Tur kos tin pa bo aya na Kowloon. Awe djaluna, bin kome den nos dining room of yama 582 49 50 pidi bo kuminda i kla bo ta. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Dilanti Seaport Casino, tegenover di Seaport Casino, The Grand Fish ta warda bo ku su musselsnan komo appetizer masha dushi mes. Tambe na The Grand Fish bo por saborea un garlic shrimp masha dushi tambe, un filet a la meunier o pibon mes. Bin bishita nos, bin kome dushi na The Grand Fish awor aki ku tin special tambe merdia. Subway! Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Pasa bishitá nan un ratu awor aki pa bo wrap, bo sòp òf bo salada. Kafé Marily, e stobá Arubiano. Bo sa ora bo pasa Santana, bo pasa Top Car, bo ta pasa Santana, bo yega promé retònde, bo pasa retònde na bo man drechi bo ta haya Kafé Marily. Nan ta warda bo, 583 1889. Y pronto nos lo tende e apertura di Marina Pirata, keda pendiente proximamente. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, guarda bon, loto di dia awe ta para na 73 mil florin. E Lotto 5 ta pará na 210.000 florin. Esei ta pa djaranson i djasabra. Djaranson ta 210.000 eldo. E Mini Mega Plus pa mañan djamars ta pará na 1.5 miyon. 1.5 miyon. Tremendo premio. Miyon i mei den bo kartera, riba bo kuenta, pa asina bo disfrutá. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe mi kier a bisa bo ku Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo. Ma Marichi Printing, nos tin tur size, tur color di shirt. Cantidad cu bo ke y ta print loke cu bo ke na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Awe nan ta sera, pero mañan nan ta habri fo'i ocho or cu desayuno, merdia bo lunch, tremendo coffee, un lugar pa bo bay topa cu hende, combersa, saboria un pita bolo tambe. Tur e conan ey nan tin pa bo, ademas di un tremendo desayuno. Hardcore, bo ke haci ehercicio? Hardcore ta cla pa yuda bo haci ehercicio. Bay train na Hardcore. Bay train for di cinco ori marduga caba Hardcore ta habri y nan ta cla pa bo haci bo ehercicio aya na Hardcore Fitness Center cu ta keda na Cerro Blanco. Bingo Aruba, Tur djadomingo bo por hunga bingo cinco dja tardi y ta hopi placa bo por gana cu Bingo Aruba. Hunga bingo na cas for di cincor djadomingo y djaweps shetor bingo digital via bo telefon bo ta hunga bo bingo shetor di anochi cu e bingo nobo digital. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, ta nos cerbes nacional, tapa cora. Dushi serbes pa bebe, bon friu e koe ta tremendo, hasta ta baha e kalor. Aruba tambe mi keda korda bo, ariba La Moderna, pa kus di pueblo, kaminda mama, tata, yu, henter famia ta drenta i sali bon bistí ku pañanan di tur momento. I esei ta di La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Bai La Moderna, kumpra bo jeans, kumpra bo karson pa bo sali, karson pa trabou, pechi portugues, bo ke un un baseball cap, nos tene pa bo, bo ke un faha, tambe nos tin pa bo. Na La Moderna, flus pa mucha i flus pa adulto tambe tin na La Moderna. Ta pasa bishita nos den Kaya Grandi, nos ta warda ariba bo. Nos tin bermuda, karson pa bai lamá, pa bo sali, bo mokasin, sapato Florsheim, tur ta warda riba bo. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, Pringles, ya, bo mester saboria bo Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota. Purina e kuminda pa bo maskota. Kuminda pa kachó i pushi. E freskis ke dog chow. Sí, esei ta e kuminda perfekto di Purina. ProLift ta bende bo forklifter i pallet jack, electric i manual. E forklifternan ta diesel, gasolin, gas i tambe electric. Pasa bishita nan showroom ku ta bandi bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Bo por hasi bo tèstnan di sanger ku ta masha importante pa prevení diabetes, hasi tèstnan di suku. Hasi tèstnan tambe antigeno prostátiko, tèstnan di kolesteròl i trigliserides pa asina bo kontrolá bo sanger i prevení malesanan di kurason, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei ta posibel ku Laboratorio Familiar. Tuma kontakto ku nan awe 583 14 15. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá Pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Tambe, kòrda riba Molen. Molen t'ei ku ambiente te ku tres or den siman, te ku sinkor, seis or den fin di siman. I kòrdando bo tambe ariba Footfit i Birkenstock. E sandalianan konfortabel ta di Birkenstock store nan ta pa bo bistié I bo mes sa move tur kaminda ku nan. Tin esunnan di plastic tambe bo por bai beach of tambe pa ora bo ta laba bo patio etc na kas bo ta bistié. Tambe na bo ta kòrda tambe riba bo pianan kòrda bon na backstage salon awor ke nan tin paketenan ku nan por yuda bo pa hasi bo pianan i duna bo massage etc. Yama nan awe na 583. 35 11. Cool Squad na San Nicolas e ta keda y nan tin airconan Aux Summer Special Double Condenser. Esey ta e airconan cu nan tin pa ofrece bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Bay busca di bo awe, nan ta warda ariba bo. Y tambe corda ariba e airconan aki y nos ta deliver tambe pa bo si tin mester, no tin problema. Do It Center y Super Do It Center. Abo ta haciendo cierto adaptacion na cas, extra coriente, bo mester kabel, switch, tur cos, nos tin tur e material pa bo instalacion di coriente. Tambe nos tin palo pa esnan cu ta haci trabou di carpinteria, plywood rand cora, plywood marino, marine, marine plywood. Nos tin biga, lata. Pasa bishita nos na un di e Do It Centernan y Super Do It Center. Cora bon cu na Super Do It Center tin un supermarket caminda cu abo por shop tur loke bo mester pa bo cas, bo groceries, bo pan, bo beleg. Pasa cu nos y nos ta cla pa yuda bo mesora cu tur loke abo tin mester. Y corda cu nos tin un seccion tambe di paña. Manera bo drenta Super Do It Center, na bo man drechi bo ta haya un seccion di paña. Aruba, mi kier recorda bo tambe ariba Wing Tun Home Center. Bo mester di muebles pa bo cas, awel e ora ey, bay na Wing Tun Home Center, bay busca bo mueblesnan. Nos tin layaway plan, tur loke ta mesa pa pone den sala, mesa di comedor, wasbak, tambe nos tin wasbak pa baño tambe, nos tin pa bo tambe tur tipo di glas, tur tipo di weya, tur tipo di kos pa warda kuminda, e koi plasticnan, you name it. Bo ta pasa nan i bo ta haya tur loke bo tin mester na Wing Tun Home Center. Tambe na Wing Tun Home Center nan tin pa bo e barnan di quartz stone, marmer of granit. Nos a trahe pa bo spilnan masha bunita mes. Pasa bishita nos na Wing Tun ku ta keda banda di Top Car. Candle oil ta e miho azeta, e boter kòrá ku e tapa pretu. E azeta aki bo ta haye den tur supermerkado. Pasa buska di bo. Kumpra bo boter di zeta tapa tapa pretu, boter kòrá. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi pueblo di Aruba, sorteo di diario i Super Four. Esei ta Bequi Lottery. Kumpra bo numbernan, kaminda bo ta mira e logo di Bequil. Ecotec tambe ta ei pa bo tende. Ecotec tin e baki grandi pa hasi limpiesa rond di kas. Ecotec tin pa bo tambe e bakinan residensial i komersial. Pasa bishita Ecotec i laga nan duna bo e servisio. All to Car All to Car awor tin e outonan eléktriko ku tanto bo tabata deseá. E SUV ku abo por kumpra pasobra E prijs ta bon. Ta autonan bon, autonan bou, autonan changan, autonan popular, tur esei ta di All To Car cu ta warda riba abo. All To Car. Pasa bishita nan y nan ta cere deal pa bo mesora. Campeon tin bo champou awe. Bay mainta, bay trempan, bay awo te cu tres or. Bay busca bo champou na Campeon. Jam, jampou fresco y tambe cabes cu wan stek di jampou y di pargo. Nan tin buni tambe, buni. Ey! Nan tin filete, filete di jampou! Sabroso, filete di jampou. Tambe bo ta haya. Bay bishita Campeon. Nan ta warda bo awor aki te cu tres or. Nan tin siboyo pica tempera den su boter. Nan tin pa bo tambe e banana pa bo hasa. Bai buska bo piská i bo mainta trempan tambe, bo pandushi krioyo hòrná na kas den fòrno, nan tin pastechi, krokèt, hamburger, hèmènèk masha dushi mes. Bai Kampion buska di bo. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Bo mester di kamera i tambe alarma? Yama nos awe na 588 4259 y nos ta bin haci un inspeccion y duna bo un quotation cual lo bo acepta mesora mirando cu nos tin bon prijs. Nos tin patruyanan cu ta move riba caya na momento cu bo mester nos ta bin yuda bo mesora cu nos patruyanan riba caya. Island Finance ta yuda bo cu un loan. Bo mester un loan? Island Finance ta yuda bo ku bo sèn pa bo ku kumpli ku bo soño, pa bo hasi bo soño bira realidat. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia. Bo tin ku bebe pa bo biba bon, pa bo rèk bo bida un tiki mas. Kumprando na botika di servisio, bo ta keda kla mesora i bo tin chèns di gana premio tambe ku Oxi Plus. P'esei, buska bo Oxi Plus na botika di servisio. Aruba tambe mi keda korda bo ariba Kooiman pasobra si bo mester material di konstrukshon pa bo arma bo kas kompleto bai na Kooiman. Kora bon ku na Kooiman nan tin pa bo tambe un K-Finance kaminda ku si plaka kaba ku bo durante konstrukshon i bo mester mas material pa bo kaba ku e kas nos por yuda bo i bo ta paga poko poko. Bin seka nos na Kooiman pa nos atende ku bo situashon. E restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo. E restaurantan di Wine and Dine tambe ta warda riba abo, p'esei bishita nan na Hadicurari. Ayera m'a saboria un dushi ceviche na Hadicurari, prepara pa Jaco y su team aya na Hadicurari. Tremendo ceviche m'a come. Tambe Bo ta bai na Hadicurari, bo ta haya Mumba, einan mee den banda ku tin ambiente etc. Pasa na Mumba tambe tin kuminda, tin ku bebe i disfrutá di e momento. I kòrda ora bo bin un tiki mas pariba bo ta haya Soprano, Salt and Pepper ku tin bo desayuno, bo lunch i bo dinner. Tambe bo tin pa dinner bo por haya tango i tambe fishes and more. Pasa bishitá nos, nos ta warda ariba bo. Airtec, bo mester di Airco nobo, awel na playa bo ta haya Airtec, sí, e Whirlpool, e airco y frigidaire Whirlpool, anto e airconan Boreal na prijs special. Bay bishita nan, nan ta warda bo. E Airtec tin un Whirlpool fridge na un prijs special. Ah, bay busca di bo na Curiestraat, nos mes por entregu'e pa bo tambe. 583 9944 ta e number di telefon. Cordando bo tambe ariba. Kordando bo tambe ariba Post Aruba NV. Sí, Post Aruba NV ku tin servisio korporativo pa bo kompania di kurir i bode. Ya bo sa, ya bo no mester hire un bode, anto tin ora bo mester dje e ta meld ziek etcetera. Nos ta kla pa atendé ku bo i esei ta di Post Aruba NV, 592 0804. Apex ta keda na Barcadera. Apex ta keda na Barcadera. Kon por laga Apex ta keda na Barcadera i nan tin e cement, nan tin santo, nan tin pavers i nan tin klinkers. Sí, tuma kontakto ku nan. Apex ta keda na Barcadera. Esei ta, nan ta warda ariba bo pa abo Cumpra loke bo mester y nan ta deliver pa bo. Blossoms Restaurant ta un dushi lugar pa come, ambiente total. Bin come dushi aya na Blossoms, bin come dushi na Blossoms Restaurant. Caminda cu e mesa y tempeñaki ta cla pa warda bo ora bo haci aña of cualkier ocasion special. E mesa te y e kokinan ta cushina dushi cuminda pa bo. Nos ta warda bo aya na Blossoms y como local bo ta haya 20% di descuento riba bo cuenta. Un 65 ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, awel e ora ei no ta problema. Un 65 ta bin documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ei y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki na un 65 di forenses. A to Z, Roof and Home Restoration. Si bo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, A to Z t'ei pa bo, 741 4810. 741 4810 ta e number di telefon di A to Z. Atco Heavy Equipment tambe t'ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta warda riba bo pa asina yuda bo pa rosa bo tereno, basha edificio abou. Tur esei ta posibel ku Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, Office Systems Aruba Tin estunan di sit on this, estunan ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Tambe tur kos pa ofisina, òrdenes, pèn, potlood, agenda, nos tine pa bo na Office Systems Aruba. Nagico uno nuebe uno, esei ta e number di Nagico ku abo tin ku yama si bo outo daña ku bo i bo ta kliente di Nagico. Si, bo vehíkulo. Tuma kontakto ku nos libremente. Pasa, pasa un rato. Sera bo seguro di biahe tambe si bo ta bai biaha ku ta masha importante pa bo sali for di Aruba ku bo seguro di biahe pagá pa evitá ku mañan algu pasa ku bo den eksterior ata bo ku gastunan ku bo no por paga despues. Esei ta ku e seguro di biahe di Nagico. CarQuest, Epa! CarQuest tambe ta ei pa bo. Bo mester tur e materialnan pa laba bo auto, tapijt, wiper, tapa di wiel. A bale ora ei CarQuest ta ei pa bo. CarQuest, sí! CarQuest t'ei pa bo, asina ta, pasa bishita nos, nos ta keda na Piedra Plat, y si bo mester taira, bo mester di bateria, verf pa auto, tuma contacto cu nos, pasa cerca nos un rato. Fast Ticket and Branch, bo ke cumpra un ticket pa bo bay biaha? Awel, unda problema, Fast Ticket and Branch ta cla pa bende bo bo ticket pa bo bay biaha caminda cu abo ta desea. Esey ta Fast Ticket and Branch cu ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Ecogas tin bo boter di gas. Sí, Ecogas tin bo boter di gas. Busca bo boter di gas na Ecogas cu ta keda patras di ex planta di refresco of tambe e ta keda na Tanki Flip. Ora bo pasa retorno di Tanki Flip bay nort, un cuache meter ey, pa bay caminda, bo ta pasa drive thru, paga na bentana, nos mes ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Y corda riba campeon manera mi a bisa bo, pasobra campeon ta warda bo. Ya, campeon ta warda bo. Ta warda bo cu e pisca, e filet di Jampou y e mochi di Jampou. Bay bishita nan. Shownan, nos tin algun informacion, pasobra aparentemente sea ta casualidad of tin un piroman ta cana los den San Nicolas. Pasobra djabièrnè anochi den kareda di wak den kareda di ochor un kandela kaba ku ex Club Surnam. Loke tabata Club Surnam ku despues tabata un iglesia. Un iglesia ku tin enanan ku awor aki a bai pèrdí kompletamente. Mi mes a bai djasabra, bai bira un bista wak ke situashon ta. Mi a topa ku e pastornan, mi a topa ku e hendenan ku ta yuda, ku tabata sakando tur kos. Esaki tin imágennan di e lenganan di kandela feros ku a hasi un desastre i laga e iglesia aki den un tur destruí. I I den e kaso aki, e siguiente dia, nos a bai tambe, mi mei a bai, anto mi ta bai hasi un reportahe, mi ta pasa e reportahe ku nos a hasi, pa bo mes mira ki tur ta loke ku a keda komo resto di e lokalidat aki. Adelante. Aruba, nos ta aki bibo y directo for di e ruinanan di un iglesia cu ayer anochi tabata e sitio di un candela devastador. Lenganan di candela a laga e lugar aki totalmente destrui. Un candela cu a cuminsa mas o menos den e area aki ta sospecha cu un posibel freezer, manera bo ta mir'e, of Un dje frigidernan ku lo a koi kortsluiting. Ta tin hendenan tambe aki den e momento ei ku a logra sali, baby i tambe un wela ku a logra sali na tempo i ku awe danki Dios na nan salida na tempo nan ta na bida. Mi ta huntu ku e pastor ku ta kinan huntu ku nos, e tambe ta meimei di e ruina, mi a bin top'é kinan meimei di e ruinanan aki i e ta bay konta nos un tiki kiko ta loke a sosodé. Komo e su nombre? Claudio Hasset. Claudio Hasset. Y la iglesia es Nacer de Nuevo. Sí, somos la iglesia de Nacer de Nuevo, de las Asambleas de Dios. Somos misioneros y hace un año y medio que estamos trabajando con, por plan de Dios con la, los adictos y las prostitutas acá, porque nosotros en nuestro país, el ministerio que el Señor nos dio con adictos en la cárcel, con las prostitutas, el Señor nos trajo acá y bueno, sé que hay un propósito atrás de todo. Estamos tristes pero no desanimados. El Señor es fiel. ¿Qué pasó exactamente? Más o menos a qué hora? ¿Usted estaba acá? ¿Quién estaba acá? Estaba mi esposa, la nieta y la hija. Y eh, comenzó cuarto para las ocho. Yo justo salí, tenía que salir y en cinco minutos se prendió fuego todo. Comenzó con un cortocircuito eh, en, en el enchufe de la heladera, en el freezer. Sí. Cuando yo llegué me fueron a buscar este, a la, una, una hermana y ya estaba todo prendido fuego. Pero bueno, gloria a Dios que el Señor nos guardó la vida y todo va a ayudar para bien. Ve, ve que llegó gente de una vez ahora en la mañana, están trabajando, um, sacando lo, lo, lo que se puede, se puede escapar para seguir ayudando a la gente. Sí, sí. Eh, vino la, la congregación a, bueno, a, a ver si se podía sacar algo. Estamos viendo dónde hacer el culto mañana y, y bueno. Van a seguir, van a seguir ayudando. Claro, la obra de Dios no para. Ahora, eh, ¿ustedes ayudan adictos en la calle también? ¿Salen a dar comida? ¿Cómo Sí, hacen? Sí, sí, sí. Salimos a dar comida, bueno, la palabra, ahí en Belech. De hecho, teníamos a Mayuri, una muchacha, una mujer que conocida acá en todo San Nicolás, que hacía, no sé, como 30 años que, que está en consumo y hacía seis meses que estaba viviendo con nosotros. Gracias a Dios ella se fue, no, no le pasó nada. Si no, iba a ser fatal. El cuarto de ella se prendió todo fuego. ¿Necesitan ayuda de algo, señor? Y en sí estamos realmente necesitando oración. Después es- veremos, no, no- no sabemos bien que, cómo continuar. Pero el Señor sí, a todos los hermanos que nos estén escuchando, les pedimos oración de las iglesias y, y que el Señor nos guíe, nos va a guiar a ver cómo seguimos, porque la obra del Señor no para por esto. ¿Celebran acá- ¿Celebraban acá mucho? ¿O de- Sí, claro. ¿Todos los días o...? Sí, o sea, el ministerio nuestro más bien es en la calle, pero acá estaba la iglesia. Después le voy a mostrar fotos preciosas. La habían terminado de arreglar hace muy poco. Este, y, y que, claro, que celebrábamos cultos eh, los domingos, los martes, los- pero general lo que más era en la calle que trabajamos. Hay que empezar de nuevo. Hay que empezar de vuelta. Nacer de nuevo. Nacer de nu- nacer- como dice la iglesia de ustedes. Nacer de nuevo. Así le llaman la iglesia y no está para que nada mes mira, e ruina nan Kiko arresta y de momento ey me se bisa también con el funeraria también nan tabo ta pendiente pa sobra ku um, nan a comenzar a saque shares nan y tabo ta pendiente pa saca curpa nan ku tabo ta den e den e funeraria pa si e candela nan e, e, e vlam nan llega de funeraria nan um, activa mesora. Pero e candela, danki Dios, a wordo domina door di miembronan di cuerpo di bombero y esaki ta loke cu a resta den e localidad aki. Full tur cos a cay den otro, tur cos ta kima aki den, frigidaire, freezer, akinan aparentemente cos a cuminsa. Ta tin camanan, hende ta biba aki den tambe, dos per tres persona of cuater, entre otro un persona cu ta adicto, rehabilitando tambe. Cu danki Dios no tabata te e momento ey, sino e lo por tabata, manera e pastor a bisa, e lo por tabata fatal p'e. Tambe ta tin, danki Dios, su yu, su nieta y su casá a logra sali na tempo y awe nan ta na bida, pero por de rest e situacion no ta facil y esnan cu por tin un yudansa por yuda nan. En ke numero pueden yamar si necesitan? 641. 641. 29. 56. 2956, 641 2956 Si abo tin cualkier yudansa, kisas pa paña, cama, un lugar pa e famia por keda un rato, lo ta di aprecia pa asina nos sa cu man pa nan. Pero esaki ta e candela cu ayera a laga e lugar aki, un iglesia nacer de nuevo, totalmente destrui y di berdad nan tin cu bay nace di nobo pa sigui cu e trabounan di misionario pa yuda adictonan, yuda prostituta. Blackout, blackout awo tardi, nos ta lamentá. Esei ta pues e situacion cu a presenta su mes aya na loke ta ex Club Surnam, ta un iglesia awendia, yudando adictonan y prostitutanan cu tin riba caya. Mientras tanto, esei no ta tur Aruba pasobra esei tabata djabièrnè, pero djaluna mainta Otro problema mas. Imagennan ku bo ta bai wak na momentunan aki ta imagennan ku nos a haya for di nos hendenan riba kaya di tur ángulo. Diferente persona manda nos e grabashonnan aki mesora promé ku e promé ku e kandela a Promé ku brandweer yega mi? Ah no, nan a Sí, yega. nan a yega, pero nan mester a pidi refuerso, so awa kaba ku nan. E kandela a kome bai laga nan. E brandweer bai sin awa, ta kon e kon? No, nan bai ku awa, pero no sufici-, of E no e yega. awa no, e awa ku nan tabata tin no sufici-, a manda un tankwagen despues. Ta manda e polis bai kore trae ladron, bai sin bala den su pistol. Den su pistol. Anto e ora ei, el a bira un problema. No, e, e, e kos ta ku nan ta bai kargá ku awa, pero e awa no tabata sufisiente. I, i brother, kandela aki a howon kome bai laga nan. E kandela aki a kome bai laga e bomberonan. I nan mester a pidi mas refuerso di playa pa nan por a manda saka unidat di tankwagen i otro unidat mas a bin ku Dos unidat mas, ku a bira total tres unidat pa nan por a kaba di atendé ku e situashon di e kandela na na San Nicolas. Un esaki ta ex club chines i a dura basta ratu. Promé ku nan bo ta mira kon e vlamnan a kuminsá sali bai haltu, e lenganan di kandela i mi no sa kon e kandela a kuminsá. Awor aki ainda no por bisa, pero ke ta un kasualidat si ku ex club Surnam a kima i awor ki Ex club chines tambe a kima na San Nicolas. E ta manera cos cu ta na Aruba so e con aki ta pasa. Awe ta kima por ehempel esun y mañan e otro. E ta e ta manera e ta e ta zona too good to be true. Pero ya asina ta e motibo nos no por bisa. Pero tan ta bisa ku asta ku tin adiktonan ta frekuentá den e área. Mi no sa si esei por ta un dje motibunan ku e hendenan adiktonan por a pega na kandela, pero no por bisa kiko ta presis. Tin diferente sospecho, diferente kos ta wòrdu papiá. Polisnan a sera e área si pa e bomberonan por a hasi nan trabou. E kandela awor aki ta bou kontrol, e kandela ta bou di kontrol. Bo ta mira ku e parti ariba ta e parti ku mas tabata na kandela e momento ei i kon bomberonan tabata manda su stralnan di awa pa asina kalma e kandela aki ku a kaba kompletamente ku ex club chines na den Helfrichstraat. Helfrichstraat einan ta e kaminda ku e kandela a kaba ku e edifisio aki. Pues situashon fastioso. Na San Nicolas dos candela caba cu dos edificio y ban spera cu nan ruim op tambe e lugarnan aki despues di incendionan aki cu a laga ambos edificio totalmente destrui. Ex Club Sunam y awoki ex Club Chines. Kinan bo ta wak con ya parti paden bomberonan ta sigui. Nan tin e candela akinan bou di control e momento aki. Nan tine bou di control ya. Y y asina kinan ya caba mas o menos bao control pero nan no a logra penetra ainda den e localidad pa asina atake di paden. Kinan ta di pafo nan tabata banda awa via loke ta e bentananan etcetera pa nan paga e candela cu a come bay laga e bomberonan na dado momento por rato y mester a pidi mas refuerzo pa bin cu mas mas awa mas truck pa asina por paga e candela aki cu tabata un candela basta bon. P'esei di informacionnan cu nos kier a trece pa bosnan n'e momentonan aki pa cu e candelanan cu ta tin y ambos na San Nicolas. Mientras tanto esei ta problema na San Nicolas cu candela, pero na web tambe ta tin problema. Caminda den dia cla blackout a pone cu hopi of practicamente henter Aruba a keda sin coriente. Y mi ta yanda algun reaccion basta rabia tambe di hendenan cu no ta contento con e situacion a bay na aeropuerto. Y turistanan ta kehando y mi ta sinti fastioso cu mi a ripara cu ultimamente turistanan ta hopi mondig. Anto nan ta bay riba Facebook, riba rednan social, ariba all things, etcetera y nan ta expone y loke nan ta bisa nan tin razon. Y e ta fastioso, boso a caba di Dechi lugá invertí miyones, miyones, a fia mei biyon pa invertí den den aeropuerto, tur esei, pero e servisio, e problema di reinan ku ta keda, bon, awor ta esun di koriente, tambe aparentemente mi no sa si Delco nan a aktivá, pero e turista. Pasobra e Delco a aktivá i e belt system nobo, moderno, no kier òf no a traha òf a pega riba e riba e Delco. Anto nan mester a bai na e sistema bieu bek. Ke men por ta imagina bo speed saka tur hende for di e e edifisio nobo, karga nan maleta na man, hiba nan di edifisio bieu, pone nan riba e bel bieu pa prosesá. Un desgrasia. I segun mi, mi no ta sigur si tur generator a bai a aktivá korektamente. Si esun ku si a bai hopi mihó e bia aki tabata hospital. Hospital a e sistema kick in, nan mester a kick in aki aya adaptá pero el a el a drei. Tin hotelnan manera Sint Regis a bai full preto, sin nada. Marriott a drei tog. Ora ku koriente bai algun kos ta keda drei, E rei full aki, 24 ora. e fila largo aki ta un kos ku nos tin ku Nos tin busca ku manera traha ku nele. tur riba dje. E ami ta Nos tin sinti. komo dos, tres aña ku e problema aki. No, no, asina, Mas. pero no, manera grandi aki, e ta awor a bira asina aki. Pasobra full e high season Por ehempel, djasabra bo ta hei, pero den siman no. Awor bo ta hei den siman tambe. Loke bin nobo ta ku nan a kambia e sistema di e belt system. Kaminda bo no mester pasa e secondary checkpoint mas. Bo ta pasa, fe ora bo check in, bo maleta ta bai te Merka. Bo no di sak'é bek, bo le bai imigrashon merikano, pasobra awor esei ta bai. Un pasá. Aha, ta un sistema. Hopi grandi. I kisas ta bon pa mi kompartí ku e pueblo tambe pa hendenan komprondé un tiki pa pasobra anos e kritiko di mas grandi pero mi a papia ku hende di aeropuerto ku a splika mi paso semper nos ta kulpa e rubiano promé pero den e kaso aki pa bo ta hopi miyon gobièrnu a invertí den un belt system ku ta un den nan palabra state of the art e mihó den Karibe. Ke men speed nan draai ta bai, bo ta pone bo maleta, nan ta tin un code riba bo, no sé ki nan ta pone riba un tag, anto ku camera nan ta sigui henter e koi, ke men nan sa precies, nan ta pasa den un machine ku ta wak si tin arma of droga of plaka den dje of kiko of explosivo, anto si nan mira algo ora nan yega nan por bisa bo ey e maleta ki ta di bo, nos ta yam'é bek, nos check e, si ta bon e maleta ta bai. Ora traha e sistema ei a bai na tur departamento, tur entidat di aeropuerto i outoridat pa nan bisa kiko ta nan wens, nan wens, nan wish list, kiko nan kier i kiko ta nan demanda. Un di e partidonan ta USCBP, e Imigrashon i Aduana Amerikano. Nan ta esun, yam'é un tiki mas fastioso. Nan a bisa nan ke A, nan ke B, nan ke C, nan ke D. Ora nan wak tur e ko, nan a bisa, ok, bo ta bon? A teki, firm'é. Firma ku ta esaki bo ke. Nan a firm'é, pasobra e e tipo di bèltnan aki no ta Van Dorp nan ta bende nan riba shelf. Nan traha nan ti traha pa bo custom made na e size i e deseo di Aruba. E bèlt a yega, a tèst kuné. Ora ku el a bai den funshon kompleto, E duano mericano, ora bo yega awoki, nan ta cuminsa bo para, nan tin un camera, nan e camera ta reconoce bo cara y e ta match bo paspoort. P'esey nan ta pidi bo paspoort, pasobra ya nan a wak e caba. Nan ta bisa, abo ta Patrick? Si. Ok. Ki bo ta bay haci Merca? Ton. Awor, e meu sistema awo, cu e sistema nobo, ta bin bo, bo, bo maleta tambe ta bin pa nan wak. Anto nan tin cu puntra bo, Patrick, esaki ta bo maleta? Anto bo ta bisa si. Anto yori e meneer di CBP tin ku primi un boton bisa ok, release e maleta. Awor ku e sistema ta kla, USCBP a bisa, no, nos no ke asina pasobra ta muchu trabou pa nos. Nos ke primi un boton, nos no ke primi dos boton. Esei no ta nos trabou, bai rekonosé maleta. Ke men awor aeropuerto mester a bin ku ful un sistema nobo pa lagra security di aeropuerto den patras den backlog approve cada kopo e kopo bai anto ki ora nos ta kla so awor ki aeropuerto bezig solucionando un problema ku douane mericano de facto hinka nan den dje mi ta bisa bo e kopo manera ke ta pasobra nan ta e bis'e ami ta ku bisa bo i riba dje dia di djasabra ku nos amigonan di web a pasobra web ta sa ku nan ta bai hasi algo ku por sali malo mi ta tuma web nan malo ku nan no a avisa e pueblo. Pero nan sa ku nan ta bai hasi un mantenshon rutinario, ku chèk lèkashe, ku kiko, i den e chèkmentiko ei, algu a bai robes òf un hende a kometé un fayo òf ta mashin a daña. Un kos mi ta garantisa bo, nos nunka ta bai haña sa kiko a pasa. Pasobra tempu di Glenbrook Cruz meun ku kada bia ku tin un fayo, ta bin ku hende, kompania di Merka pa hasi un root cause analysis. Te awe nunka niun hende bin bisa bo ta Speed a primi boton robes of ta Patrick a pega soño den centrale di web. Niun! Pero awor mi tin speransa den Joseph Evron, ku ta un ex hefe na web, un ingeniero electrico, un guy ku skol. E ta director di utilities. Awor por culpa Ton ma, mi a pone riba mi Facebook den weekend, Ton no ta ei ma. Ton ta afo. Ke men ora nan a pone Ton, Ton tin un punto di skol. Ke men Ton no sa nada di web ku el mar. E sa Skibi su nomber ku hoofdletter na modo di bisa. Loke si laster, purba yena e lugar ku friends and family di kual parse gobierno manda tur kas awo. Pero Ton no sa nada di koriente. Joseph Everon si. Ke men Joseph abo ta na kabes di utela di so abo debe pueblo aki un kontesta kiko a pasa. I no laga web bin ku splikashon masha fastioso ku ta bo mester ta ingenieur pa bo komprende. Laga nan pone un splikashon Pa wan pueblo comprende kiko bay fout. Osea algo bay fout na web. Nan bay haci un service, un mantencion y un man, un man a haci un coro bes. Anto yori mester tin consecuencia. Esey a pasa djasabra. Ora cu coriente a cay, e sistema di e bel di aeropuerto no ta traha. Ke mehor ta na man ku pia, nan mester yama trahadó bin yuda pa karga maleta pa ko i no sa esei afó. Ke men ta bon pa web tambe realisá ku ora boso hasi e fayonan aki no ta boso so. Boso ta hinka hopi mas entidat den problema serio. Aeropuerto ta un di e entidatnan kritiko, e otro ta hospital. Un primo di mi ta mei mei di operashon. Na kabi dun'é verdoving, mand'é fetino, habri su barika, puu! Koriente bai. Ta keda normal. Un djasabra merdia. Awor si boso ta avisa hende ku ey nos ta bai hasi un test un ko i por ta tin un man plegá aki den ta bai bai primi bo toro bes e ora e pueblo ta prepará tambe no pero awoki pa sinku seis ora nos a keda sin koriente manera bo ta mira riba pantaya esaki ta e historia di blackout na Aruba i esei ta algu ami tin un problema grandi kuné na 2009 nos a tin un blackout na 2010 a tin un blackout No, 2011, 12, ni un blackout. Na e 13, 2013, un blackout. 2014, nada. 2015, un blackout. 2016, nada. 2017, nada. Cambio di gobierno, ta bin 2018, dos blackout. 2019, un blackout. 2020, no ta tin mester blackout, pasobra henter mundo a bai den blackout cu covid, covid ke koni. Na 21, un blackout. Na aña 22, Kuater blackout. Skucha bon, kuater bia blackout. Na aña 2023, un blackout. Na aña 2024, un blackout. Na aña 2025, nos ta nos promé blackout. Awor kiko nos haciendo robes? Un dado momento Alfredo Koolman mester kai sintu rato i puntra su mes, ta ami ta e problema? E trahadónan di web ta e problema? E ekiponan ku nos a kumpra ta e problema? Òf ta e pueblo ta e problema? Ken ta e problema? Pasobra ki ora bo ke web ta bisa nos a invertí miyones! Un sistema ultramoderno! Esaki ta un sistema di kiko? Nos ta bai na gas, nos ta bai na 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 produkshon di a segun mi si mi no ta ekiboká web no ta produsí awa mas tampoko, nan outsource un kompania merikano i si nan ta produsí mester un tiki. Ke men tur ko web ta outsource. Ke men web tin ku bai wak un rato kiko ta bai na robes i den. I no bin bisa nos mañan ku un root Bo wak kua pone di nobo pa mi hermano segun mi na aña binti binti dos ta tin kuater blackout. Abo ta kòrda kiko ta e motibonan? Ami no. Abo ta kòrda 2023 nan bin bisa e motibonan? Bo ta kòrda aña pasá 21 di yanüari si nan bin bisa e motibo? No, nan no ta bisa bo. Ke men web no solamente ta kousa un problema ku e paralisa ekonomia di Aruba i niun ta bisa nada. I tuende ta ok, kla, ya koriente a bai dos dia tuende ta zundra i despues tuende a lubida. P'esei web ta asina. Pero dia tin un ministro, dia tin un Joseph Everon ku tin su faha bon mará na su karson i ku konosé kiko ta pasa den web, dia un di nan sali i bisa ok nos ke ken ta responsabel. Abo ta responsabel? Hermano, bo tin ku bai. E dia ei e erornan humano aki ta stop. Paso nan no ta bisa bo ki ta mashin a kima of ta kiko. No, no ta bisa bo nada. No, nos ta bai investiga. Un kos a bai robes. Klaro, meneer Koolman, nos tur na Aruba ripara ku un kos a bai robes pasobra nos tur a keda sin koriente. Pero pakiko desde ku bo tei, esaki ta bo di seis i ta bo di shete blackout. Ni na Boneiru, ku ta un isla chikitu, bo ta tin tantu blackout manera bo tin awor na Aruba. Ke en dado momento abo ta na kabes. Abo tin ku duna kuenta i rason na e pueblo aki. Ta hopi plaka gobièrnu i pueblo ta paga bosan tur den web ku dertiende man, veertiende man, vijftiende man. Anos tur ta kobra diesdos luna. Na web nan ta kobra diessinko luna. Ami no ta mai nan paga boso binti luna mes. Pero ku boso a traha na drechi. E lokual ta pasando aki pueblo ta rabiá. I hopi bia lamentablemente òf ta asina e kultura di Aruba ta, esun di avp ta bisa no pa pa motibu di mep. Mep a bai laga mal atras. Esun di mep ta bisa no ya ta avp bosnan a sinta den shen dia ya tin blackout. E bèrdat ta ku ni Evelyn Wever Croes ni Mike Eman no ta sintá den sentrale di web. E bèrdat ta ku e trahadó di web ku ta kobra hopi mas plaka ku ámtenar nan me, nan tin ku sali afó i bisa pueblo, Bo sa, bo ta paga mi hopi plaka tur luna pa awa i koriente, anto sòri, ta mi fout. Ma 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 koriente a bai i pa hopi bario awa tambe bai. Pero bo por bin dam un splikashon ku e loko anto manera, ah, pueblo tin ku tum'é paso ya koriente a bai, kiko por pasa? Wak e lista, tur aña nos tin blackout, tur aña nos ta invertí miyones den web i e blackout no ta bira ménos. Mi ke hunga chupadokinan, pero tempu di señor Jossy Laclay no tin e fiesta aki. Tempu Jossy Laclay no ta tin tantu invershon, un ta tin tantu modernismo, pero un ta tin e koki tampoko. Awor ku tin tanto invershon ku yen ingenieur ku hende studiá na skol di seis piso, un fiu mandá koriente bai na Aruba. Awor na El Mar la medio drecha, un tempu kalke fli, nan laga un blas bai, Kiko pa bula Davy, despues ta Yuana, koriente bai den bario. Awor na web full Aruba sin koriente. Tur aña atrobe y den algun aña mas di un be pa aña. Y ainda niun cabes no lora den web. Ainda niun hende responsabel of mi amigo Frans Ponson, comerciantenan uní. Dia bosnan cuminsa lanta caso contra web y exigi daño y perhuicio pasobra bo supermercado mester keda cera pa seis ora largo of otro entidadnan cu a perde placa, hotelnan, anto web sinti den su saco. Por ta e ora y nan ta bay hala faha mara. Tanten Arubiano ta zundra un dia, dos, nan ta worry, nan a lubida caba. Anto eri niun hende ta responsabilisa pa e maneho cu tin den web. Bo puntra un hende di avp ta bisa bo ya paso mep a hinca friends and family, web no a inverti. Bo puntra un hende di mep ta bisa no ta avp a haci fout. Anke cu den den web si ta bon no mag tin politica. Pero nos tur sa kico a pasa mi no debe corda bo. Ora cu nan a kita direc nan a core cu e dos directornan nan pone Speed Andrade traha un ta Patrick Paskel nan a pone director ta sua di prome ministro a pone director pa firma Eagle LNG. Kico sa di coriente? Ami no sa. Ami no a sinta den banki skol kuné, pero segun mi e no ta un ingenieur manera Alfredo Colman. Ke men, bo no ke bai den politik, pero si bo yena e lugar ku friends and family, bo pone Gossel di Berg komo president di web, ku te awe ta ei segun mi, so ainda e gobièrnu nobo ni fin di kambia bord. Goss ta bon den toka kitara. Grupo di Betico, alegria, alegria! Ah! Pero e por koe un plus ku men den koriente pega na otro? Segun mi no. Pero nos tur, ami i abo, komo pueblo, a keda keto laga gobièrnu polítiko pone nan famia, pasobra Gosso di Berto e famia di Nel i di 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 Evelyn, pone famia den bord, pone Nel Oduber den bord, pone yen hende den bord ku no mester den bord, nan ta ingeniero, nan ta accountant, nan ta abogado. Anto yori e kos ki ta pasa toch? Boso a pone ton na kabes. Oh ya, tur hende ta joke, ah ton ta den, ton ta afó. Pero wak kiko ton a wak kiko e kos ki ta kousa? Ora bo pone hende ku no ta kapas. E maneha awa sushi tambe. E maneha awa sushi tambe. Ta mai ton. Djasabra un fiesta trobe dilanti hotel. Ho ma yama, ma yama mi hendenan di AWS. Nan di si, pero Peter, e ta traha e pump no ta traha pasobra e traha ku koriente. Ke me ya, ho Tur kos a bira pa motibu di koriente. Pero e problema di awa shushi ta hopi tempu kaba andana. Añas! I awoki ton no ta ei mas. Ke men Joseph Everon pa kada dia ku awa shushi kore ta bo kulpa. Awo ku abo a dañ'é? No, no sa. Pero gobièrnu a pone bo pasobra bo ta ingenieur sabí. No tarda pa drech'é. Pero no bai tuma bo tempu pa drech'é pasobra e kritikando a bin pa bo. E miyones a drenta tur. Mi sa no e plaka bai tampoco. Mi ke bisa esaki awe mesora. Pasobra ki rato si papia riba web. Mi no di bai pasa full entrevista, e pueblo mira e caba, e pueblo sa caba coriente a bai y cu web no sa pakico y nan ta bai haci un investigacion y pueblo sa masha bon cu nunca mas investigacion debe sali. Ke men, te bi Glenbrook, te bin un compania di Merca, ah no, nos no ta confia hen, nos ta bin cu mericano. Despues a resulta cu e mericano ser un deal, en bes ke bin investiga web, ton a ser un deal cu e mericanonan na Utilities Aruba NV. Awoki Jose Everon haña ta kibra e contract. Ma Speed, masha hopi contract firma na Utilities. Masha hopi. Fiesta. Hende cu ta den board di Utilities cu AWSS, den board, cobra 3000 florin pa luna, ta haci negoshi den dos, tres diferente compania di dje pa duna advies na utilities of AWSS. Sí. Bo por splica mi cu ruman? Abo den board, bo tin cu controla e compania, pero bo mester haci negoshi cu e compania. Ta con bo tin controla? Con e pushi ta controla pisca? Pero ya cu nos a bini di esey, Mi tin un crítica así pa mi amigo Tito Laclay. Ma wak awe di noticia cla, el a sali tiki rabia. Mi ta kere el a desayuná mi mainta cu Promente, ayer, cu ayer promente. el a, el a come huevo cu promente. Of el a bai basha piki papaya pero su man a slip. Paso segun Tito den shen dia e gobierno ke haci nada. No tin nada. Nada un pasa, tur cos ta malo, Gerlin ta modelo, e ta bo saca prome bala, en sa nada di deporte, el a pega barco, di enseñansa e haci nada tampoco. Pero Tito me trae? Mi ta kere cu ta Tito, mi no ta kere Tito ta laga hende mep skibi den su, mi mi no conoce Tito asina, ke men, mi sa cu Tito su meta skibi, pero Mike Manda sirbi, Jo, niun, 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 niun no ta bon. Y gobierno no tin nada, niun nada, esa mep ta share di bia, esey ta politica. Pero mi ke bisa Tito ku mi no ta di akuerdo ku e artíkulo asina. Ora mi ta, normalmente mi ta mayor, ami mes, Patrick Pascal personalmente ta un fanátiko i lesadó di Notisia Kla. Mi ta gusta su style. I e tambe ta lesa di nos, klaro, pero ami ta bisa públikamente mi ta lesa di dje, hopi biaha tambe. I tin biaha mi ta asta rabia ku nos mes, pasobra tin biaha e ta saka primisa riba nos. Siendo ku nos, siendo nos ta tin e notisia tambe, pero nos ta tarda kuné. Hopi biaha nos, nos tin'é, nos a keda tarda kuné, Tito sa ke promé ku nos, mi ta rabia ku mi mes. Tin ora e tin, e tin notisia ku ami ta tin mes, mi ta, mi ta yam'é bisa, ey brother, ba skor. I e ta sufisiente kabayero pa yama nos tambe ora nos saka algu ku e no tin. Pero awe el a saka un kopi negativo. Nto Tito, esei segun mi no ta ful, mi no ta ful di akuerdo ku. Bo a skibi ku no a hasi nada. O e 250 florin ku Mike a duna na penshon bèk, ta mep a bin kuné anto? Of ta Mike a primiti den campaña shete shen pero el a duna 250. E hecho cu na AZV nan a para tur e coi remedi cu tur hende ta haña remedi bek no ta algo cu mep a haci. Mep a corta cinco miyon di remedi. Pa luna! Seis, sesenta miyon pa aña. Cinco miyon pa luna. Y Tito abo mester a mak mey un ser keri di bo cu no ta ta haña. Ami mi mama ta haña tur tur e remedinan ke mester haña. Y abo di cu Mester paga pake? p'e. Abo di cu pake? Awoki tur cos a bin bek. Ke men ami ta haña esey ta un cos. Esun di e Gerlin, ku Gerlin no hasi nada den deporte, Tito mi ke informa bo El a ku move basta. el a el a bin topa hopi baina den deporte, hopi fraude. Mi no sa si bo a volg tur nieuws, pero ni e e yabi di stadionnan kier a duna Gerlin. E mester hema un persconferencia, nan a bin ku un sako dune komo sinku shen yabi, abo bai saka afó kuater di kua porta. Gerlin a haña yen di echamento di baina ku plaka di deporte, ku ASU, ku SSA, ku Fondo de, Fundacion Loto pa Deporte, Fundacion Facilidad Deportivo. Come on, e no hasi nada. Bo ta bisa ku AWSS en bes na solucion'é, nan a bai, nan a bai persiguí e direktor. Pero Tito, bo ke sa kiko ta pasando di AWSS? Bai, bai na seka Joseph Everon. Bai Sinta kuné, puntr'é. kombersá kuné. Ta e binti dòler ku bo hendenan ta paga, por ta bo señora mama mi ta paga ora bin Aruba bishita bo. I ku mi yu muhé tin ku paga pa bin Aruba bishita su tata tin ku paga binti dòler, e bin mas ku un bia pa aña tambe tin ku paga binti dòler. E siendo ku ta un bia pa aña Un bia pa aña turista so tin ku pag'é. Awor turista ta bin kada seis luna ta kobra nan tòg. Tòg. Asina bo e Tito, sistema e ta. binti dòler ei, bo tin ku bai puntra kuantu ta yega AWS. So nan ta binti dòler ta yega. I kuantu di e binti dòler ta yega? I Niun hende kuantu no sa. i kuantu t'ei? I ta dor ku nan ta hasi direktor pregunta. Riba unda e plaka ta, unda e plaka ta bai, ken tin contract. Anto e no por of e no kier a contesta, bo mester hal'e un banda pa bo investiga. Pasobra bo no por bai drecha e problema di AWSS si bo no tin AWSS bao control. Bo sa cuanto hende na tuma e lugar na cu I hende. nan ta yam'e den en ke bin tampoco. En ke bin. Nan bin dos reunion cu nel ke sin show up, Tito, ki bo ta haci hori? Ke men, mi ta ha, mi no kier ni pensa cu ta mep ta tras di bo articulo. Pero E ta ami hori, si. conoce bo, ami conoce bo como homber neutral. Pasobra ami si ta bisa awe, e nos a papia cu algun colega aki den kico boso ta feel di e shen dia di gobierno. Y berdad ta cu bo no por bisa cu e gobierno aki a drenta anto el a haya un tin. Ami tampoco no ta kere. Pasobra nos mes ta critica nan aki den. E cuenta di formacion aki a tuma hopi tempo. Ami mes a critica Mike Eman cu bo mester ta mas lihe. Mike Eman a splica nos cu Rumannan, boso mag rabia ku mi, pero mi tin dos pechi. Mi tin e pechi lider i mi tin e pechi formador. Komo lider mi por simpatisá ku tur hende, pero komo formador mi tin ku sigui regla i leinan stipulá ku gobièrnu a kambia na binti 21. I e no ta na mi muchu beweegruimte. Ami no por bisa, aha, meimei di un proseso pa bai nombra un minister, mi ta bai kita directeur di Belastingdienst pasobra el a duna un conseho negativo. Mi no por. Pasobra ta sera ami. Mi no por bisa un procurador general no persegui Speed of persegui Patrick. Y si bo ke persegui Speed, hacié den un siman. No por, pa ley bo no por. OM y Belastingdienst tin un un autoridad autonomo pa nan maniobra den dje. Awor si mañan resulta cu nan a abusa di nan poder, e ora den otro cos. Pero den e beginstadium bo no por bisa cu nan ta fout, paso un huez no a dicta un sentencia ainda. Por sali ku Mike de Meza ta full fout. Anos no ta kere ku ta asina, pero nos tambe a kere ku Benny Sivenga tin gana su kaso. Ta el aña di seis luna la bay pa kuatro aña. E ta den kasatie, pero bo no por jump to conclusion na kuminsamentu. Ke men e ora i Mike Eman tabata bisa e no tin beweegruimte manera ku tur hende ta kere. Pero mi ta di akuerdo ku mester a pusha koe un tiki mas lihé, awor ke e kos a pega i dor ku Mike de Meza no a bira ministro, ami ta sinti tambe gobierno ta un tiki bruhá. Pero ku nan no hasi nada, nada, nada i nada no a sosodé, esei mi no ta, mi no ta kompletamente di akuerdo. E hecho ku Mike Eman a hasi òf gobièrnu, òf Geoffrey Wever tambe pusha hopi pa Kaya Grandi. Nan hasi un evento den Kaya Grandi. I ku a bai miles di hende, no ta zomaar e koi bai, ta hopi pushamento ta tin. Gobièrnu pasa pakus pa pakus papia ku doño di lugá un pa un pa enkurashá nan pa nan du mei i wak kuantu du mei, wak e resultado, wak kuantu hende di pueblo a bai. Ke men ku tin impulso pa pusha, si. I tambe e ku e Royal Schiphol Group, mi no a wak bo skibi di esei, gobièrnu di mep a kibra e kontrakt ku Schiphol Group. 31 di dezember, 30 di dezember nan a para e contract, seis luna nan ta bai. A para e kosi pa sigui negosha ku nan. Ken ta doño di Schiphol Group? Gobierno di Hulanda. Ku ken nos tin ku bai sinta na mesa pa yega na areglo pa financiamento etcetera? Gobierno di Hulanda. E guera ei bo ke bai hiba awo ku Schiphol Group? Enton bon, toki men a hereda hopi ko. Ayer mi a papia ku Minister Gerlin Croes un rato. Pa casualidad un rato na telefon. Anto di biaha ta splica bo, e di oh espérate, hende aki hopi special. Ke men e e e e e e problemanan ku gobierno bai laga atras i speed ku mi ta bisa hopi biaha. Si ami e fin di luna aki na Santa Elena Straat mi keda sin paga mi kuenti Elmar, sin paga web, sin paga Setar, sin paga Ecotec, Sin paga Willy Pool of ta koe mes e pool ku e ta kòrda ki kompania mi ta bin esun un di e poolnan ku ta bin. Mi mi keda sin paga mi debenan, mi keda sin paga mi amigo Randall Cruz di Sagicor pa mi hipoteek. E ora mi tambe bo bin sinta pa mi speed bisa ey ruman e luna aki mi tin surplus di mi salario. Mi a kobra mi salario mi a resta hopi plaka. Mi tambe bo bisa meskos. Pero e berdad no ta asina. E berdad no ta asina, mi amigo. E berdad ta ku bo debe Cristo. Dia gobierno sinta, Tito, ta bon bo sa un poko anekdota. Dia gobierno sinta, ku nan hasi evento na Fort Zoutman, nan yama Renaissance, poko Coca-Cola, snacks. Nan di no, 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 no. Gobierno si ku ensera, debe nos mas ku un aña. Nan a bai yama Fantastic Garden pa ey nos por pone dos mata akinan pa decora bishita di no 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 gobierno debe nos mester cuanto tempo ta Hindi paga. nan so, nan debe mas caminda Awel nan debe Cristo, nan debe tur Na, hende ey, nan. poko tempo ey nan a cera cuenta di asfalt pasobra gobierno ta Gobierno paga. ta paga. Ke men esey tambe tin bia bo di cu nin mey no e gobierno e gobierno ka bay a compromete henter e presupuesto di aña ki caba hera un tiki di otro aña siendo cu Gobierno kai aña pasá sèptèmber. Elekshon ta desèmber. E gobierno nobo a huramentá 28 di mart, tres luna, pero e gobierno bai demisionario a parti kontrakt pa pa consultant, pa PR, pa tur sorti Pero kos pa henter aña. Pero avp ku futuro tambe tin di kulpa di esei. Pero a tara. A tara p'esei. A tara Pero pa anyway, mo- esei ta for. pasá kaba. Anteori esei a pasa tambe. Un tin plaka, gobierno debe tur kaminda. Tur caminda mal nomber ke men mester a pasa den Gerlin ta bisa bo den enseñansa niun hende buki container para na fast delivery lunas gobierno mester paga 10.000 florin pa luna pa huur paso nan no a paga nan muchanan tin buki na skol nan ta para na fast delivery paso no a paga ke men tur e koni ora bo sinta nan e ora nan hasi e overdracht Nan ta bisa bo ku nan a keda debe kampion self service seis luna di piská. Nan ta bisa bo, no, tur kos ta bon, tuma, bai. Amas di overdracht, saka dos potret move. Show. Show! Pero ora bida real habri, skol nan tin ko, kontratista no ta pagá, hotel, tur e service providernan, niun gobièrnu hasi mal trabou. Ke men, e úniko kos ta ku gobièrnu ke sin paga, pero mi ta mira e treasurer di finansa saka potret, ke tur bai ku Geoffrey? I e ta ta ke gobièrnu di mep. I e tabata konsehero den gobièrnu di mep tambe. Sí. Ke men esei tambe ta un kritika ku nos tin pa e gobièrnu nobo. Bo sta tuma yen hende di gobièrnu anterior ku ta parti di e problema di gobièrnu anterior, awor e gobièrnu nobo di avp Futuro ke pretendé ku e hendenan ei ta bai ta parti di e solushon. Esei si mi no ta kere. Ke men tin par di kos ku nos tin kritika riba dje, tardamentu, mi ta bisa sigur, Mucho tardamento. Esei ta un kritika pa Gerlin i Mike. I e proseso di minister por a kaba un tiki mas. Na final bo puntra mi kon PG a handle despues Luwen ta bay entrega un un karta despues hues ta medio laga e kai PG ta kai aden durante ku tin kaso den korte ta entrega un keho penal ke men den korte ta bisa no no tin nada mas kontra Mike de Meza el a paga tur kos e no debe nada pero bo ta bay entrega un keho kontra dje tog PG sa ke kos ta gevoelig politikamente, e ta tum'é i bisa prome minister e hòmber aki a bira un verdachte ho, dus El a trek su e no e no karta tin di buena kondukta. e no tin bon kondukta mas. Bo wak kon e koi a bai. Bon, atrobe bo no por bisa nan ta fout. E E karta ta buena, cuestionabel. karta buena conducta ora bo tin un record. E, e no tin, e no tin record. Pero ya nan manke caba. Denuncia e tin. E hendenan aki a manca Mike de Meza, pero awoki. Nan haci nan best pa manke. Un por bay dura hopi mas. E candidato cu nos a scucha den wandelgang ta Rene Herdé. O Mike man, henter Aruba sa cu ta Rene Herdé. Bon, no mester seis luna bo bay nombrero man. Bo no mester seis luna mas. El a pasa screening caba. El a pasa screening. Djabièrnè awor e sesta cuminsa ke men, hermano, handle bo partido y bisa ki mi ta pone y guverneur por fabor hurmenta e homber djaweps pa e gobierno aki por cuminsa traha na drechi. Y busca un na Hulanda, pasobra Evelyn ta preocupa cu bo no tin minister plenipotenciario. E no ta preocupa ora nan verleng e contract di Adi Thijs si. El a keda tres luna mas, asina, e ora na rabia. Awor na rabia. Pero mester nombra un persona inderdaad na Hulanda, aunke cu si bo puntra ami, mi no sa cuanto prioridad Hulanda tin awor pasobra Hulanda no tin gobierno. Pero bo mester un hendenan si. Pero Hulanda mes no tin gobierno p'e aña aki mas. Eleccion ta na october y historia mustra nos por me cu nan cera nan forma, ta dura un par di luna. Na Hulanda mayoria bia ta coalicion. Ke men e situacion pero mi ta kere si, no sé bisé den enfoke, nos ta kere cu Mike Eman cu Gerlin bia pasa keda sin bay Hulanda. Ami no ta haña esei un bon decision, mi ta ketu bay kere boso mester bay. No bay sinta cu gobierno, awor ta ora di lobby cu e partidonan politico pa no y no bay warda te ora cu e partido ta cla. Boso mester bay awo pa nan hinca Aruba den nan plan di gobernacion. No, pasobra si ora nan a traha e plan kaba nan sa tuko, e ora ya Aruba no importante mas. Awor nos tin ku hink'é pa nan konosé Aruba si ta pa mi gasta poko sèn den merkadeo, trese poko dje politikonan di Hulanda Aruba bin konosé. Pasobra dikon? Nan ta bai den Tweede Kamer tuma desishonnan kontra Aruba sin ku un dia den nan bida nan a bin Aruba. Segun mi esei yuda Boneiru hopi. Ora ku hende a bai Boneiru, Segun mi staatssecretario bay Boneiru, ah, bay diputado, ken kier a move rond cune, e di no, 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 el a bula den un taxi, el a coge confianza cu e meneer taxista, e meneer a drive e rond, sin protocol, sin niun polis, gobierno, nada, hi bay na Rancho Piscador, el a sinta papia cu e pueblo boneriano, scucha di nan, enton nan a bis'é con pober nan ta, con kico hulandes a bin haci o laga, con kico a bay bon, kico no a bay bon. Pasobra e politiconan ta bisa bo loke bo ke scucha. Awel, e pueblo a bisa e staatssecretario, el a bay Hulanda, Boneiru tiki tiki ta hañando mas awo. Su salario minimo ta mas alto ku di nos. Sí, basta. Nan ta haña toeslag, of nan tabata haña di coriente, pensionado tambe ta mas alto. Ke men, esei ta pasa ora bo papia, ke men no ta malo. Gobierno, bin ke politiconan, e no esun, pasobra awor tin gobierno, bin ke esun ku ta aspirá. Laga nan bin Aruba, hiba nan beach, hiba nan bai come piská, hiba nan zeerover, laga nan sinti e calor Rubiano, pa nan bisa, ey, ora, no, pero Aruba es un kleine eiland. Bo no por papia di Aruba manera Hulanda, es un kleine eilandje, ku problemanan di New York, pero infrastruktura di un isla. Anto por ta esei tambe por yuda nos den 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 nan bista. Pero esei tur ta tumando lugar Aruba awe ayera djadumingo tabata shen dia di gobierno y manera nos a cuminsa bisa bo caba eh mi no mi no ami no anos anto spi tambe su opinion claro ami no ta kere cu e gobierno aki a haña un tin den e prome shen dia pero tampoco mi ta haña un desastre manera mi amigo Tito purba descifra. Mi ta kere cu E cuenta di falta un minister ei a manca pia hopi y e retonan financiero y e retonan di e style cu e gobierno a bay laga e pais aki den incertidumbre, den den no paga niun hende, tur cos ta pega, yen candela pa paga, Royal Schiphol Group ta bayendo, aeropuerto cu problema, aeropuerto ta e cash register di nos economia. Nos tur a ripara, ora tin e reina bo ta wak con nos tur ta preocupa, pasobra ta ei e placa ta drenta. Ke nos sigu zòrg pa aeropuerto drai 100%. E resto ta bin di mes, pero einan ta importante. Ke men, gobièrnu a yega ku tur e retonan ei na kuminsamentu, pero nan tin ku e drecha. Awor shen dia pasa bo bai den vakansi awor, awor ta ora di pusha. I awor ta ora di demostrá i kumpli ku loke primiti e pueblo. A kuminsá kumpli ku 250 e remedinan, e koi remedi rumannan, ami bisa boso e hòmber aki ku mi ta bira malu, danki Dios. I si nos bira malu, mi ta kere nos tin e binti frin pa paga. Pero mi ta bisa bo si, nos a sali hopi den pueblo y tin hopi hende grandi ta mira nos y scucha nos. Y tur santo dia ta bin keho riba e cos. Ta pasey mi a bisa mi amigo Edwin Jacobs, ayer mi a bisa den app tambe, e di no nan ta bezig cu dokter, cu comision. A bisa pero amigo, mi no sa ke dokter ta bisa bo, pero ta ok pa, pasobra dokter ta un hende studia cu sa di medicina. Mi di pero na final. Politicamente bo no tin draagvlak si bo ta bay corta remedi di e pueblo aki. Paso mep a medio perde eleccion pa motibo di e coi. Y Mike a coge simpatia di e grandinan pa motibo di e coi tambe. Sela bisa bo ta bay hañ'e bek y nan a hañ'e. E no ta cla ainda pa tres luna. Te augustus of te september. Ein oktober ta bin un maneho nobo. Nan ta bezig den un comision obo pa dicidi, pero mi ta sinti cu Edwin Jacobs cu tabata un politico tambe den pasado, e sa bon bon. Sera bisa mi Patrick kere mi, mi tambe ta haña e critica. Cu bo nos no por bay spaar riba e e grandi. Dicon? Si bo bisa Speed ke tin cu paga, Speed ta yong ainda. E por coge un side job, haci un extra job aki, bende dos pisca extra. E ta paga su remedi. Pero bo bai bisa mi mama ku Parkinson ku e no por. E su kurpo no ta duna. Un un grandi ku ku ya kumpli ku e pais ke paga tur a paga ACV pa aña 2000, 2001 kaba. Awe bo ta bis'é bo ta kita su remedi. E ta doló. Anto bo no tin draagvlak politiko. Ta kon nan kuminsá bai traha riba nan awo e relashon ku Hulanda i e parti infrastruktura. No a kritika gobièrnu riba e hecho ku dip desaster, fiesta den dip. Um, bon pa culpa, pasobra no tin gobierno, no tin minister p'e. Arthur Dowers no ta hinca su curpa den dip, se mete in su candela pa paga cu polis, cu husticia, etcetera, cu transport, cu tur ta cay bou dje. Pero awor cu custinan pone rey den herdé, mester cuminsa den cinco speed y pone experto, pone hende cu por bin trece tranquilidad. Pasobra esey tambe ta stanca economia. Hopi inversionista Rubiano cla pa inverti, no por haya tereno na dep cu ta pega, falta kico, hotelnan cu ainda falta vergunning, tin yen cu e haci. Ke men e e e Nos ke bisa e gobierno nobo shen dia pasa, na man ku pia, un par di slakinan, un par di bon koinan, Kaya Grandi a dal un bon ko, e e entusiasmo di komersio ta kresiendo, tin par di komersiante zundrami dikon gobierno ta gasta plaka pa un grupo den Kaya Grandi i henter komersio otro no. A bisa gai mi amigo, hermano ora gobierno, ora ku Kaya Grandi bai malo tur tempu, a bon bai yuda nan tampoko, pero bo negoshi ta bai bon. Si nos stimulá un tiki pa Kaya Grandi bai bon i nan drecha, nos ta drechando ekonomia tambe. Paso tin hende ta haña trabou, e komersiante ta kumpra mas, e ta gasta mas, ta kinan nan ta biba, kinan nan ta gast'é. Ke men nos mester por huntu, kolektivamente, duna un empuhe pa nos drecha nos Kaya Grandi. Ta importante, bo ta bai un kos tambe mi parti di mi ta bisa bo pa nos bisa na Bogotá un be pa luna tin ciclovia. Segun mi ta Gina Richards No, tur djadomingo bro. Awel na Medellín tur djadomingo. Tur Bogotá tambe? djadomingo. Tur djadomingo. Awel na Medellín tambe tur ayera mi a sali bai Bogotá for Medellín. Ruta largo. Caminda cerá paso ciclovia. I ta un koko kisas e ministro di deporte, Gerlin Croes por pensa riba dje. Mi no sa si boso ke sera LG Smith Boulevard, pasobra e taxistanan, busnan ta nan no ta gusta. Esei ta un koko mi ke trese dilanti tambe. Pero wak un ruta alternativa ku hende por yega fácil, kore bisikleta, kana, move, bin ku konan bèk. Konan ku ya Richard Visser a mustra nos kaba ku el a pega bon e tempu ya, pero nan a laga e bai. I nan ta un kos pa pusha. Pasobra wak kon kada pais tin nan kona, pero loke mi ke bisa bo ta Medellin tin su sentro di siudat. Bogotá, Hulanda, Den Haag, Amsterdam, hende ta biba ariba, abou ta negoshi. I nan nos tin ku bai, pero nos ta bo papi'é, ban hasié. Awor ku Kaya Grandi kuminsá haña sierto empuje. Jòmber, dja sabra. Dja si den komersiante gusta bo. Djabièrnè tabata gran trans wak. Djasabra tambe kuminsá bai bon korinta bai. Komersiante nan prepara pa bende ko pop-up store tur ko. Ma mira esun den Klipstraat ei ran tran ora mi a pasa nan i den Kaya Grandi a tardi kaba ta mira yen movishon bani seis or i ke men bo. Tin ku pusha. I si pusha ta logra. Si pusha ta logra. Pero si bo no purba nunka e bai malo pero bon purba. Pero at least si bo purba e por bai bon. Ke men laga nos por mira ki direkshon e asuntu aki ta bai tuma. A bira un or mas 24 minuut. Awe Mike manda papia si na Conseho di Ministro awe mainta kaminda ku el a repasá e shen dianan. Pasa un pida di Mike manda pasobra ta seis minister kada un ta papia riba shen dia anto e ora henter enfoke a bai esei idea tampoko pero laga nos skucha di e kabes di gobièrnu Mike Eman Kiko kon e ta mira e promé shen dianan di su gobièrnu? E programa di gobernashon ta un refleho di lokual nos a skucha den nos komunidat, lokual nos a mira den nos komunidat i mas ku tur lokual nos a sinti for di nos komunidat. I den e shen dianan aki ku nos a para akinan den humildes pa raportá na nos komunidat, Ku apresio. Pa e responsabilidat ku nan a duna nos, nos ke bisa ku e kos di mas grandi ku nos a realisá den e promé shen dianan ta ku nos ta tradusiendo lokual nos a sinti, lokual nos a tende i lokual nos a mira den solushonnan pa nos komunidat i ya kaba den promé shen dia por mira resultadonan di esaki. P'esei awe ta ku honor, ku un sentido di satisfakshon grandi, pero tambe un sentido di gratitut na nos Kreador, na esnan ku a sostené nos i na esnan ku ta traha huntu ku nos pa trese e kambionan. Kambionan pa nos grandinan por tin un entrada mas hustu. Kambionan pa nos enfermonan tin akseso na kuido médiko i tin remedinan ku nan meresé. Kambionan pa esnan di ménos rekurso por haña e sosten ku nan meresé na momento ku mas nan tin mester di dje. E aña aki tambe, es aña eskolar nobo, lo nos introdusí otro oumentonan importante pa famianan di ménos rekurso pa haña asistensia pa bai skol. Esei pues ta e reakshon awe di señor Mike Eman komo lider di gobièrnu enkabesando e gabinete papiando spesífikamente riba e asuntu aki di e promé shen dia ta bisa loke el a katalogá e loke ta e kos di mas grandi ku nan a logra. Pero manera nos a bisa kaba tin basta mas pa logra ainda. Tin tin konan grandi pa regla. Un di konan sigur ku mi ta sinti ku konstantemente ta keda bin bek ta e parti di kuantu plaka òf kuantu mas e gobièrnu mester hasi fair share. E nan semper tin un un diskushon i ta kòrda Kámara di Komèrsio a bai bishita Prome Ministro e tempu komo formador ainda, gobièrnu ni forma, i un grupo di Kámara di Komèrsio bai anto nan a bisa Prome Ministro ku si, kobra e hotèlnan mas plaka. Hotèl mester paga mas. I hotèl mester paga mas na nan trahadónan tambe. Paga trahadónan mas i paga mas belasting. Kobra nan, kobra nan mas. E tabata un akto ku e tempu kaba nos a kritik'é mashá. A haña hopi kon bo por sali bisa un kos asina ku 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 a base di ki investigacion, por ejemplo. Pero, pero, Maria para un milagro aquí, pena donde, pena para largo. Pena pa largo. Mira aquí. Quizás ta pa 100 dia di gobierno of ta pa 100 dia di Wendy's, pero Mama hasi aña, ken hasi aña, Nada. dia di prensa, dia di Kiko, nada un ke, pero la kai, la kai. Pero eso sí, na, lo ke mi ke bisa sí ta ku kada bia atrobe e asunto ki ta bini pa dilanti i ta iba un momento ku Bo sa mester mester pone e konan un tiki of un tiki no, hopi mas den perspectiva. Y eynan e gobierno nobo aki, ora cu nan bisa, ah, e hotel di Canahoy placa. Facil pa papia, pero mustr'é. Anto mustra unda e problema ta. Na aña binti binti kuater, por ehempel, aña pasá, si nos mira den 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 e partisipashon na pagamentu di belasting. Hotelnan EP ku ta hotelnan ku manera un Hilton, Marriott, Renaissance, Hyatt, hotelnan ku bo ta paga pa nochi, no ta all inclusive, no ta Rio, no ta Divi, esunnan ku bo ta paga pa tur kos. Nan a aportá na 137 miyon florin na aña 2024. Na aña 2025 te awor nan ta pronosticá ku nan ta bai paga 141 miyon, un kresementu di 2.6%. Pero nan market share di turismo ta 27.3. Skucha bon, esaki ta investigashon. Tur hotel na Aruba ku ta paga pa nochi, Bo ta paga kuminda apart ku apart, ta aportá na nos turismo, nos ekonomia, na nos na belasting di turismo ku 27.3. Kòrda e kòrda e sifra. E di dos ta hotelnan all inclusive. Rio, un tiki Holiday Inn, um, awor ki Secrets ku a kabi habri, e no ta konta den investigashon aki. Pero Divi, Tur loke ta all inclusive. Bo ta paga un suma di 800 dollar, 700 dollar pa nochi pa persona, come, bebe cuanto cu bo ke, etcetera. Barceló tambe ta un all inclusive. Nan a aporta na 76 miyon florin na 2024. Y na 2025, 72 miyon. 76 el a baha na 72. Nan a kai ku 4.2%. Nan all inclusive ta raportá i ta representá 15.1% di nos turismo. Pero awor mi ta kuminsá bin na e problemanan. Timeshare, Costa Linda, un tiki di varios otro nombernan mas di hotelnan ku ta bende nan kambernan na Casa del Mar, Playa Linda segun mi nan. Aruba Beach Club, Playa Linda. Nan ta bende kambernan adelantá timeshare. Hende ku tin Nan dékadanan tin ku e un kamber. areglo bieu. Hopi di hende ku tin kamber 30, 40 aña kaba. Te ku nan generashon lo a Generashon a sigui. kambia sigui e kamber. Nan tin un areglo bieu. Nan ta paga un suma fiho pa belasting. Siendo ku si bo por keda den un hotel EP bo ta paga porsentahe. Mas bo gasta, mas bo ta paga. Na, na timeshare no, un solo bo ta paga. I nan ta aportá na shen diesnuebe mion. Na 2025 nan a kai na shen diesshete mion, nan a kai ku 1.8%, pero timeshare ta representá 23.7% di nos turismo. Bo ta kòrda e sifra di hotel? 27.3. Timeshare ta net andersom, 23.7. Oké. E ora nos ta yega na other accommodations, Airbnb. Tur e rubianonan ku a kohe nan kas bai biba na kai nan mama, hür nan kas ku turista òf a bende kas ku merikano, ku kanades, ku venezolano ku ta kumpra hopi kas. Anto abo ta paga na Airbnb na Merka, e plaka ta keda Merka, e plaka ta bini Aruba mes. E no ta paga belasting, no ta paga BBO, no ta paga un punta di di e e e e belasting di hotel, nada. Hero ni trahador tampoco. Nan si a drei 170 miyon florin na 2024. Y na 2025 187 miyon. Nan a crece cu 9.8%. Hotel a crece cu 2.6. E All inclusive a kai ku 4.2, timeshare a kai ku 1.8, pero other accommodation a krese ku 9.8. Nan ta representá 33.9% di henter e merkado di turismo. Hotel ta 27.3, timeshare ta 23.7, Airbnb other accommodation 33.9, kasi 34%. Ta bon pa para un rato riba e kon aki pa nos realisa ku ora nos bisa i m'a bisa pa ku di kaba di notis, no hotel tin ku paga mas. No, nos tur tin ku paga mas. Òf mihó bisa, nos tur tin ku paga igual. Kon bin ami ta paga erfpacht pa mi kas, un suma, Speed ta koy su kas na Kamay, e ta hasi Airbnb, e ta paga menos erfpacht ku mi, pero e ta gana hopi mas plaka ku mi si hasi negoshi ku su kas. Ta koy hür tur siman otro turista na dòler, tres, kuatshen, sinkushen dòler pa nochi. En ta en ta fair tòg? En ta paga belasting manera hotel ta paga pa nochi porsentahe. En ta paga BBO, en ta paga nada. No, no, ta laga Airbnb. Laga un kompania handle pa mi. Ah, bo mesa. Bo ta bai ke yabi, duna turista, zorg pa keda limpi. Ey, si nan hasi algo, kobra nan tambe. Einan e plaka ta. I nos ta kontento ora ku Rubiano por bai den e mundo di entrepreneurship i gana sèn. Mi tin un 80% di Airbnb no ta paga levy. Bo ta komprendé mi bo? Pero mi tin un tiki mas, bo si si Speed Andrade disidí ke tin dos kas, e ta hasi un Airbnb i esei e ta paga su hipotek i e ta resta un kachikachi pa leu leu e por bai buska su salud na Colombia, ta okey. Kinan di un hende bisa mi, ami tin un Airbnb, mi tin un VBA, mi ta paga mi salario, mi BBO i mi levy meskos hotel. Hopi no ta paga. Mayoria no ta paga. 80%. Konde? Ke men, pero si tu Rubiano gana un extra, men ta bisa bo, nos ta, nos ta, claro, tu, ami tambe lo ke, huur dos apartamento, ke, esei ta normal. Pero nos ta birando awor ku nos ta koi tur e ka, kòrda bon, loke nos ta haciendo na Aruba, Boneriano no hasi na Boneiru kaba. Koi nan kas, bende, haña un bon sèn awor, Despues pero ta yora. despues bo ta bin yora, no, Despues ta pero, yora. amo, muchu makamba, pero ken a bende nan e kas? Bos nan a bende nan Anto e na kas. prijs di baka flaco na Boso no, Boneiru. Awor bo bos. ta haya Boneriano ta grita Ku e ku kos ta malo. nan a bai ku e kas, ku kiko, ku kiko. Na Pero bai di lamá bo no ta haya un kas di Boneriano. Niun hulandes no a bin ku pistol na bo kabes pa bai kumpra e kas. Abo a bai Bo a bende! mira e plaka, Dòler, euro. euro, kiko, dushi tòg? Awel awor bo tin kas mas na kanti kanti lamá. Abo mester biba den mondi pa hulandes biba kanti lamá. Esei ta pasando awor na Aruba. Bai bani Safir, Esmeralda, Rubí, tur e barionan eksklusivo nobo ni. Kas ta bunita. Canades, Venezolano, Mericano, nan ta cumpra nan na dos dos, huur nan. Nan ta papia di cinco pa seis mil cas tin na Aruba cu a bay pa. Ora tin winter nan ta bika den un luna aki nan. Nan ta bay pa other accommodation. Anto esey ta e grupo cu ta bay bisa, aha, hotel tin cu paga mas, nan tin placa. Ruman, te na e placa ta. Te na e placa ta. Dus, y mi no ta come dicon. Si un hotel falta un luna na paga, besu, nan ta pone beslag di biaha. Pero Belastingdienst pa un of otro motibo no ta capas pa bay tras di e 6000 casnan aki y cobra y zorg pa manera Nel Oduber a siña nos pa gobierno haci su fair share. Fair share. Nos no ta haña fair share di e other accommodation y tampoco di time share cu no ta pagando mescos cu otro hotelnan. Anos ta boga y ta bon pa gobierno realisa mester tin un prijs. Elizabeth Wanipa ta paga meun prijs cu Patrick y Speed tambe. Asina cu Elizabeth ta haña un discount, Nan dice ta bunita y Speedy cu paga mas pasobra ta mahos, anto ta unfair. E no mag den e mundo di moderno, e mundo Tremendo di comparacion. Ta, mi ta pone pa mi mes. Pero asina ta awo. E, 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 mi ke men cu tur respet pa timeshare, no? Nan, nan a aporta hopi aña na Aruba, pero nan tin un tax deal cu hotel no tin. Y e other accommodation, no, nan ta cu papia me, nan ta, ey, keda keto, no? Mi ta huur e cas, pero ambo, ey, nan ta gana hopi placa. Ta bon! Mi ta contento pa bo ruman, pero mester hinca placa pasobra ora bo pos pega bo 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 riolering daña, ta ken bo ta yama? DOW bin ta dje AWSS. Ora e caminda dilanti daña, ta ken bo ta yama? DOW. Ey meneer, mi di asfalt. Speed! Laga nan bin filma den e caya aki di asfalt. Pero abo ta suta placa cu Airbnb, bo ta paga belasting. Ta con bo ke pa DOW haña placa pa cumpra asfalt? Aparte gobierno di mep a keda debe compania asfalt tambe, pa colmo. Pero tur hende mester aportá. I ta un diskushon ku nos ta bai sigui hiba den e simannan nos dilanti paso gobièrnu tin ku kuminsá tuma desishonnan ku paso awoki mi ta haña doló ku esun bon pagadónan ke si spit un bon pagadó nos ta oumentá su belasting. Pero tin mi ke bisa un nashonalidat pero tin otro nashonalidatnan ku ta hasi negoshi na Aruba ku nos tur konosé den mundu di di bende kos supermerkado por ehèmpel. Tur hende sa nan ta paga belasting. Bo ta paga, nan ta kohe plaka pone banda di e cash, pasobra nan no ta hinke den dje, no marka. Kon e single forin? E kaha ta habrí kaba, ke men nan no a punch in, nan ta rabia resto. Na Venezuela nan ta yama e koe negocio redondo. Nos tur ta mir'é. Bo ta kumpra un kipashi, na tur. Pero nan no ta kumpli. Pero esun ku ta kumpli, nos ta bai hisa su belasting. Pero dikon gobièrnu no ta bin ku un task force pa persiguí e non-compliance nan? Esunnan ku no ta aportando. I vooral den e sektor di turismo, kaminda tin hopi sen. Kobra nan! Turismo a aportá na 5.4 biyon florin aña pasá. Abo ta mira den bo frishider? No. Anto einan ta un trabou ku e gobièrnu nobo no bin tarda un aña así no. Nombra un ko, kuminsá mesora i pa ban wak kon nos e ku e Airbnb ki nos tin hopi tempu ta papia di dje. Tur di no e grupo ei ta kumpli, ta e otro ta kumpli, tur ta kulpa otro pero tur dia notarionan ta pasa kas di rubiano pa kanades, pa amerikano, pa venezolano, pa ken. Anto nos aki awor nos ta yora ku nos yunan ora nan kabi studia bin Aruba Nan por kumpra un kas. E kas di mas barato na Aruba, kalke kas, mei miyon dòler. Ta koe muchanan di kumpr'é. Ta ku plaka. Bo ba kabi yega Aruba, bo kuminsá traha, bo ni modi muri. Bo ta muri bo ta laga debe. Ai, bo ta laga debe. Paso, no, e merkado a, a, a bira limitá. Paso nos na Aruba a disidí, briyante idea, ban saka sinku, seis mil kas for di e merkado di kas, ban hasié pa other accommodation. Leuk, pero unda bo yu ta biba bo? I bosnan ke habri hotel nobo, ban habri kuater hotel nobo. Unda e trahadó di biba? Ke men esei ta kono ku den e dia aki mester bai kuminsá papia di nan, paso e ta Gobièrnu ta gusta pronkia, por ehèmpel gobièrnu di mep, uh, hotel, nos a konstruí hotel. Sí, nos a konstruí hotel. Gobièrnu ku plaka e pueblo, dor ku nan ta kliente tambe di, por ehèmpel di e bufete, e ora e gobièrnu mester a sòrg pa kobe kaminda, pasa tubo te na RWZT na na San Nicolas, na Zeewijk. Ke men Gobièrnu ta paga. Tur esei ta gobièrnu ta paga. E kon e kompania paga tubo, pasa tubo, koba, e hotel no paga. Ta gobièrnu a paga ku plaka di pueblo. I si bo ta kliente di e bufete, mal lihé e vriend ta sòrg pa e konan karna. Pasobra e mesa ta menester di dewe tambe, pa kolmo, pa kolmo. Pero manera Patrick a bisa, ta kos ku nos ta bay papia riba dje i haya tambe reakshon di gobièrnu kon nan ta bay atendé. Pasobra gobernashon ta, manera Mike de Meza a bisa, no ta kòrta sinta i parti sunchi. Tin ku tuma desishon tambe. Anto aki ta un desishon nan mester tuma. I bo ta bai tin hende rabiano. Ah, dikon nan ta koba rubiano? Pasobra rubiano tambe mester paga belasting meskos ku tur otro. Tur hende ku ta gana plaka akinan na bintikuater ora, Hesus! Anos ta kliente number un di Belastingdienst. Ki Sharin Germa konosé e trap aki bon bon. Ki ora ke, aha, nan a manda mi, aha, òrdu di ariba. Nos no debe nada rumannan. Pero òrdu di ariba. Awo, loke mi ke por expliká bo ta ku nos, dor ku nos boka ta grandi, anos mester paga promé ku fin luna mes, promé ku dia diesinku. Pasobra nan tin shen wowo pa wara ke dia nos faya pa purba gara nos. Aki nan ta gara nos si, pero loke nos a bisa si nos tin ku paga nos fair share, tur hende tin ku pag'é. I esei awoki ta un problema i gobièrnu ta bisa, no, mi tin tiki sèn, laga mi bai kobra esunnan ku si ta paga tur luna. No, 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 no. Awo ta ora pa nos ban kobra esunnan ku pa añas ta traha sèn, pero no ta paga. Keda pendiente. Ya bo sa, e tema ta bai wòrdu, nos ta bai sigui riba dje pasobra nos ke reakshon di gobernantenan. Shornan djasabra awo, awor ke nos a bai hasi dos entrevista pasobra nos tin dos, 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 dos artista, un prome di artista di Gwendis, manera e muchanan ta bisa Gwendis, Wendy's, ok, i nos tin artista tambe, un músiko Awe nos a skapa plaki lunch. Solo lunch, si, si. Elisabeth bin ku su portret poni nechi riba e saku. Ok. Net, net awe mi a pensa. Tempo ke ta subi piedra den Kon e bario? Paraguaná. Ta subi piedra. Banda Jan van der Straten. Asina kabei mará, o mesa chilindrina. O net awe mi a resta un tiki dollar di mi daggeldvergoeding na Medellin. Ma besi mi treat bo, ma besi mi ta bay treat bo na sia. Ward'é mañan. Por e kinan mi ta ward'é pa mañan. Pero ya ku nos a treat, e ori Elisabeth a skapá mi di treat bo awe, paso awor ki ya mi lunch ta Pero el a kla. kumpli. Pueblo, el a kumpli. Bo san testigo ku e no tabata E kumpli. ta mes ku gobierno, a tarda shen dia, pero el a yega El a si. yega. Ese treat shen dia. Pero shownan, djasabra awor, ami ku Paskel ta bay pariba. Nos ta bay na fan, pasobra ta bay tin kuater ora di puru bachata ku Mike's Disco. Mike's Disco ta bay tei ku bachata pa bo bin konosé Tita. Bachata ku Tita den fan dia diesdos di juli, djasabra awo, sinku di atardi pa nuebe or di anochi. Bo no por pèrdè e ambiente aki. I nos ta bai tei tambe pa disfrutá un poko di e ambiente ku tin na fan. Anto e mesi biyar tei tambe. Esun ku ta hunga biyar tambe por bin hunga biyar. Pasobra tin mesi biyar i e kampion di San Nicolas Jairo Everts, Buchi Kunuku, Pan di Dios, ku su taxi kuater kuater kuater, lo bai hunga e dia ei tambe pa mantené su título di kampion na San Nicolas di biar. En pèrdè ni un wega, mi mes testigo, en pèrdè ni un wega. Pero Dwight Leonel di ta bin p'e. No, ban wak, ban wak. Ban wak si Dwight ta haña permiso pa bai. Pa bai, esei ta pa kuminsá. Esei ta pa kuminsá. I un mas. Pero Dwight. Tin un mas, tin un mas, tin un mas. Rocco. Rocco tambe. Pa lei di polis, bo mester hasi bo aanvraag Tien werkdagen adelantá. Ya bo ta lat kaba. Ke men kuminsá push'é, bisa nan ku E ta un spoed. antidatere, pone spoed riba dje, pa e juffrouw por na bo oké, pa bo bai fan, pa bo bai bati buchi. Bati buchi. Pero mientras tanto tambe mi ker akorda bo ku All Beef Hotdog House mañan, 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 awe nan tin un evento, nan tin un evento awe, pero mañan nan ta ei, Mañan nan ta ei. Nan a bisa bo na unda nan ta mañan. Nan di Bushiri, pero e ora tambe. Nan ta bai ta di kuater ora i mei pa un ora i mei. Djamars pa djasabra, di kuater ora i mei pa un ora i mei mañan te ku djasabra. Na Bushiri, kaminda Bushiri Hotel tabata ta. Einan, einan e ta bai ta. Ok, ante ora ei pa bo sa ku bo por dal bo chili hot dog, dal bo hot dog. Ami ta ami ta kome ku e zuurkool, mi ta pone siboyo, mosterd ku ketchup, kla! I e pika tambe. E tin un pika feroz. Poko di mi bai abusa di dje, amo pa keda supla so. Ke men ami ku mi brother Geoffrey Maduro a bai dal un hot dog seke homber aki, luga hombo, ma bai abusa dje pika, el a bin un ko rabia rabia, un ko rabia. Well, esei ta nos Bo ta amigo. e pago dos dia, mesora i mañan. Hombo! Keda ket. Dale bon, dale bon. Tu hende ta disfruta di hot dog. Mañana ta ei di kuater ora i mei pa un ora i mei. Wak bo por ta ei tambe. Wak bo por yega. Anto, nos tin Elizabeth Guanipa ku a disidí ku dor ku Lambrino so tei awe na Bushiri pa trese nos lunch awe. Kon a bai, kon a bai ku Wendy's? Kon a bai ku Wendy's? Tur kos ta bon? Bon bini bek no? Bo tin jet lag? Pasobra wak bo riba buki palo ku bo ta fun. Buki pa. Feliz merdia y un dushi djaluna, un dushi siman pa boso, Patrick, Speed y sigur pa tur e siguidornan di Enfoke. Wendy's ta bon, Wendy's ta tremendo y manera tur luna nos ta ranca sali cu locual ta e promocionnan, den e caso aki pa luna di juli. Esey mi a trece pa boso un, bisa un demostracion di e dos promo, un di e dos promocionnan cu nos tin. Ku ta e un favorito di hopi hende ku ta e chicken asiago. I tambe nos tin nos grilled cheeseburger. Ke men esaki ta pa boso purba mañan laga mi sa kon boso hayele. Pero manera semper nos tin promoshonnan pa lokual ta e menu di desayuno. Nos desayuno ta sirbi shete dia pa siman for di shete or di mainta te ku djesunor di mainta. I pa luna di yuli e Combo di desayuno lo ta e Breakfast Sausage Burrito Combo pa un prijs special di djes tres florin cu 95 cent. Ke men buskele, ta kòrda ku e ta bin ku su batata, su breakfast potatoes. Tambe ta bin ku su bebida, sea e bebida ku abo ta desea, e por ta e coffee di Juan Valdez, e por ta un te, awa, juice, lokual ku abo kier. I pa despues di djesunor di mainta e ora mi ta invitá bo pa kalke momento di dia, anochi, kòrda ku nos ta habri te unor di mardugá, pasa buska e ora e kombo di luna di yüli ku ta e Asiago Ranch Chicken Club. Manera mi a bisa esaki ta un faborito di hopi hende aki na Aruba ke men nos ta haya asina tantu petishon na Wendy's di parti di nos klientenan pa bin i hasi e Asiago Ranch Chicken Club. E combo di luna y awor aki na juli esaki ta boso oportunidad pa disfruta di dje na un prijs special di djeshete florin cu 95 cent. E ta cora ta bin cu su batatanan, batatanan cayente, fresco, hasa na e momento ey. E batatanan asina dushi cu suficiente salo y e casca, dus ta niun otro caminda bo no ta haya e batata asina dushi manera na Wendy's. Tambe pa locual ta e temporada nos dilanti, mi ta hopi entusiasma di por anuncia cu Wendy's ta bin cu un promocion pa un tempo limita, pa locual ta trata e Grilled Cheese Cheeseburger. Si, dos biaha cheese pasobra e ta, eigenlijk bo bisa e ta un double cheeseburger pasobra e ta bin su pan, grilled cheese, pan atrobe, e cheeseburger y un extra layer di grilled cheese cu un saus tremendo ademas di e caramelized onions e e siboyo hasa cu cu suco dushi asina aki un creacion cu ta tipico di Wendy's cu nos kier semper malcria nos clientenan cune ademas tambe keda pendiente paso pronto nos lo ta Estrenando un otro promocion, esaki ta pa locual ta trata nos dessertnan y lo ta e lemon cake frosty. Despues di e exito cu nos tabata tin dura cu nos ultimo frosty, frosty special cu tabata e crunch caramel, awor nos ta bin cu e lemon cake frosty pa asina nos keda varia nos opcionnan di menu pa locual ta trata dessert. Corda cu tin diferente otro opcionnan den nos menu di dessert ke men Bo por scoge esun cu mas bo ta gusta, pero sigur sigur purba locual ta bay ta e lemon cake frosty. Nos kier a yama tambe danki na henter e comunidad di Aruba pasobra juni tabata un luna fabuloso y cu e locuranan cu nos tabata tin den fin di siman cu ainda hende ta puntra ki dia atrobe. Keda pendiente, nos lo ta trahando riba dje y anunciando, p'esey semper mi ta invita bo pa Ta bisa keda wak locual ta e Wendy's Aruba riba Facebook como tambe riba Instagram pasobra eynan ta prome luga caminda cu nos promocionnan lo keda anuncia. Tambe e exito di e pan cu kroket Speed tabata tremendo. El a cera Popular. ultimo dia di luna di juni pero ban spera cu pronto e lo Dicon por ta stopping? back. E tin de ber cu logistica. Tambe bo ke laga hendenan ku un tiki smak di, ok, Ah, pa ora bo gustia. lans'é di nobo, pero um, nos, nos, ta, nos ta rekonosé e demanda grandi pa lokual ku tabata e pan ku kroket ke men keda pendiente pa esei tambe. Hopi Dus we bon. spera den december en kilos van pan ku ham di Ham. Pasco. Esei ta un excelente idea, Patrick. Mi ta bai trese bek pa oficina i nos ta bai Sí. traha riba dje. Ami, Goed ami ta idea. gust'é. A mi tambe, mi tambe. No, ken no. Pero esei te hopi bon. Mi ta contento cu bosnan ta sigui pusha, duna e pueblo loke nan kier. Drive-thru nan ta constantemente yen, blokea caya, gewoon asina aki. Na LG Smith Boulevard te nan ta unda Bergenstraat ei, esei ta un di nan. Tanki Leendert tambe, Santa Cruz ta koe papia mes. Constant trafico ta full Claro, gejam. y bo tin cu Racabay cu Palm Beach tambe, ke men nos tin henter Aruba cubri. Henter Aruba cubri. Hopi bon. Well, Y cora, nos tin nos delivery service tambe, tur dia for di diesunor di mainta te cu dies ora y mei di anochi, bo tin e delivery special cu ta excelente, bintinuebe noventa y cinco pe bo ta haya cuatro hamburger, cuatro batata, cuatro refresco. Imagina bo. Kla ta. Y ora e refresco yega friu friu tambe, bo sa. Ke menta vap vap nan ta sali hiba bo kos pa bo. Danki Elizabeth pa tei un bon siman. Danki pa e sandwich ku bo a trese. Mañan lo bo tene di nos. Sigur ku si, ma un placer. Danki semper pa e espacio ku ta brinda na Wendy's pa asina nos por trese informacion na nos clientela y mi ta desea un y tur un dushi juli. Dushi juli y bon biahe pa bo siguiente biahe. Bia atrobe, sus. Zij ta baha subi. Join Wendy's, join Wendy's and see the world. Sin coraje. Esey ta Elizabeth Guanipa. Paspoort in mi saco. Danki partij y éxito cu boso promocionnan pe comunidad di Aruba. Nos ta bay continua cu mas informacion. Mi kier recorda bo si ariba OxyPlus. Si, bo kier pa bo sucu ta bou di control, pa bo triglicerides ta bou di control, colesterol, etc. No ta problema. Bai na botica di servicio, busca bo OxyPlus. Rek bo bida cu un par di aña danki na OxyPlus. Biba salud, biba bon cu OxyPlus. Y corda tambe cu dia diesun di juli, djabièrnè awor, ta bay tin e premio, e rifa di Club Kibrahacha. Busca bo rifa, sostene Club Kibrahacha pa nan por mantene e adulto mayor socialmente activo den nos comunidad. E ta masha importante. P'esey, wak pa abo tambe cumpra bo rifa. Bo ta haye na Club Kibrahacha, Paleis Oriental, Flora Market, Office Systems, Aska, Dauco, Luker Jewelers, Van Dorp na Dakota y na Noord, Botica Santa Cruz, Seguros Herman y tambe Djispis. Eynan ta caminda cu abo por haya bo rifa di Oxy, bo rifa di Club Kibrahacha, no lubida. Tambe Dòkter Patrick van der Linden ta cla pa haci e cambio cu tanto bo tabata desea y esey ta esey ta yamando seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe y nan ta cla pa atende bo. Seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe pa un consulta. E breast lift, breast augmentation, buraco di piercing na orea, drecha cachete, nanishi, delaste un cos cu bo ke cambia cu pa bo ta un molester of cu ta molestia bo, no, mi ta gust'e of mi pecho ta cay, mi ke mi ke haci un tummy tuck, liposuction, tur esey Dòkter Patrick van der Linden ta haci pa bo. Y e ta un dòkter specialisa cu hopi experiencia trahando na clinicanan grandi na Colombia, na Brazil y awoki bek e pueblo di Aruba dunando servicio na e comunidad di Aruba. Tambe corda riba Terras Bar and Café, Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta pega cu Ritz. Sí, e ambiente ta completo cu karaoke, e ambiente ta completo tambe cu happy hour tur dia di shete pa nuebe y nan ta warda riba bo, nan tin un bon cuminda tambe. Pasa bishita nan. Corda riba Primito Pest Control e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Caba cu tur insecto indesea. Esey ta Primito Pest Control, Primito Pest Control, cu ta keda den Caya Emilio Cruz, pariba di pariba di di Nagico y pariba di tambe di Subway na Dakota. Eynan e ta keda, pasa bishita nan, pasa bishita nan trankil, pa asina abo mes por cumpra tur loke bo mester pa haci e trabounan cu tin mester. Old Fashion Man, Ey, pega cu Playa Linda, ariba e caminda principal pabou di e mall di Paseo Herencia. Bo ta walk in bin saboria bo cuminda sabroso. Nan tin bo tuna nechi pa bo, nan tin pa bo tambe filet di piská. Nan tin un preparashon di un lobster termidor masha bon mes. Bin kome, bin kome dushi komo lokal aya na The Old Fisherman ku ta keda na Playa Linda. Riba e kaminda, pegá ku Playa Linda. Einan e ta. Bin kome dushi, bin kome dushi kuminda ayanan. Tremendo e ta. Nan ta warda ariba bo. I tambe kòrda ku manera bo a bisa bo pelíkulanan ta on. E pelíkulanan ta on. Awe, awe ta ocho? E wak. No, awe ta shete. Mañan ta ranka sali Superman Fan First Premiere. Ta bai ta on. Ya bo sa, no lubidá. Esei ta ku Superman Fan First Premiere na The Movies. E pelíkulanan nobo ku ta on. I tin tambe Jurassic World i Rebirth tambe tin Tegendraads tambe esei ta tambe ta PG-13 ku na hulandes ku e subtitulonan na ingles ke men tur esei i e All You Can Eat tabata un éxito djadumingo no pa bo sa pa bo sa tabata un éxito total tambe anto nos amigo Kalal Beslep ta bai tin un drum set percussion camp. Tuma kontakto, registrá awe 592 6449, 592 6449. Juli 14 pa 8 di augustus. Djaluna pa djabièrnè. No lubidá. I tambe kòrda riba kampion ku tin te ku tresor bo champou na mochi i bo champou na filet. Champou na mochi i champou na filet. Kòrda buska di bo na kampion i nan tin pa bo tambe kabes ku wan stek di champou i di pargo. Bo traha un bon sòpi. Tambe bo ta ya buni na kampion pasa buska di bo. Anto mañan nan tin dorau i mulato tambe na mochi kòrtá nèchi nèchi pa bo bai kuné. Pasa kampion trempan reservá bo piská paso piská ta bon pa kome. Ya bo sa. Pascal, nos tin artista ka nos aki om. Ah, bo si hoog bezoek aki ya. I nos tin bo mesa i e koi kome ta lora aki konstant aki. E ta yu di un fanátiko masha grandi nos tur merdia. Kon bo laga? Meneer Señor Maduro di Companashi. E ta bisa yu no yama ni bin kinan entre 12 ku dos pasobra mi no tin tempo pa atende ku bo. Su tata, su tata ta ta drecha airco tempo ta mas yong. Airco bo tata drecha airco? Ainda? Eh. Ta ruman, esaki ta ruman di Prul. Prul ta Eugène Maduro, ta den klas ku mi. Bon a doi beisbòl. E ta na Aruba? Ah, na Hulanda. Hopi E ta bon. na Hulanda. Bo tin bon kabes. Por laga ta. E ta bai bo kas, bo sa mes. E ta mi brother di skol. Tempo ya. Ya, awo bo kere kre kiden awo. Bo sa. Contento di tende di. Ah, bo Contento sa. pa sa tur esei. Marca venti Tende, territorio. eh, Kobay. Bon, ai, Mi bolo. ta mira bo promé masha ku mi aktivo mes, hombre. Mi Bolo, ta mira bolo, bo bolo. aktivo. Bolo, bo ta Actually, claro. Bo ta E traha tuche, bolo? un Te e tuche, lunch, e comida tuche. ante e tuche. Concha, dentro red velvet. Completo. Red velvet, red, si, Eh, cheesecake. ko ku- bon ki. Gordo, me bo kasi nos bek. Sa gordo Stoma sera. kaba. Tende ko bai, bo ta mi ta mira bo, mi ta mira bo basta aktivo tu Si, camino. si, Tu si. camino bo ta bo ta pop pop di un afo ta foro pero cantando. Danki Dios, esei ke mi ku universo ta tratando mi hopi bon. Nechi. Dus mi ta mi ta hopi contento p'esei. Um, mi no ta mesun popular ku boso. No, ku No, Pero, bo ta si. pero, Kerebo. pero, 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 mi, purbando, purbando di, di yega boso audiencia. Bo ta conocí pa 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 den e e e e karaoke, pero bo a dicidi awor bo ta saca algo di bo mes, un salsa, toch? Sí, esaki ta e di dos salsa ku mi ta saka. Na december mi a saka Quererte a ti. Um, bunita canción, un Demi cover. forza cantica ni. Ah, te, tempo di nos tempo, tempo di nos tempo. Y awor ki mi a saca Sin El, ku tambe ta dje mes un tempo aki. Esaki ta di Marisela, Quererte Ti ta di Angela Carrasco. Y nos a renobé y kede un bunita salsa, mane mi shout out ta bisa salsa para el alma, un salsa romántico. Y um, esaki ta locual mi a trece um, pa bo awe. Esaki ta locual mi ta bezig kuné awor ki dan. Dus, despues di esaki, Tin mas na caminda. Bo tin mas cancion? Sí. Pero bo ta, bo ta renoba cancionnan existente, duna nan un toke nobo, moderno? Un toke nobo, um, specificamente salsa. Esaki ta locual mi kier, mi ta haciendo awoki. E ta algo cu den background semper me gusta. Mi semper me Salsa. gusta salsa, semper me gusta baila salsa, semper me gusta canta salsa. Y um, m'a dicidi cu awor aki mi ta, mi ta bay focus un rato riba esaki locual mi ta haciendo. Quererte a ti me gusta con la queda. Sin el Mi ta encantá con la esaki ta locual mi ta keda hasi pa awor aki dan. Y ken a yuda bo cu ken a hasi e parti di areglo etcetera? E un gran parte awor hasi na Venezuela y e ultimo toke dan final nos hasi akinan hunto cu Nigel Maduro den su studio. Um, un shout out pa Zavala, Dani Zavala, cu a hasi e a pone e e trompetnan pa mi, e brass section. Y pues um, locual ta e videoclip, mi sa si bosnan wak e capa. E videoclip ta, ta den man di professor, nos a grabele na... Hey! Nos a grabé na Taste My Aruba, e lugar ta Never di puntrabo, ta na unda pa grabé? precioso. E lugar ta precioso, Taste My Aruba. Sí, sí. Un Su shout comida out tambe pa ta bon. Zulay. Tremendo. Sorry. Aki mete mira straat aki, pariba ahí. Sí, hopi, wow. Ese mucho mujer que está cantando y también está bonita. Sí, hopi. Fidel nace. Sí. Desde de lo cual, desde de lo cual no sabéis con ese de nada más tanto que está involved en parte de de lo que tal producción, calidad, un bon calidad. videoclip, un tremendo trabajo de professor, eh, eh, mucho hombre relativamente young que está Sí. haciendo un tremendo trabajo. Este es un que hace el último de janeiro también. Dus um, fantástico. Fan, fan, Que me cantica naki abota Juan coi e balada transformé de un de un de un salsa. Hinkede un salsa tin un, un, un cantante específico que me te gusta su, su manera, su, eh, su con su con que su salsa tem otro a base de eh, mi gusto nanta traja eh, nanta hinkede de embache de salsa pa mi. Kiko ta pasando ku e género ei, eh, Karina? Pasobra di mi ta kombersá ku hende, mi no ta kòrda ken. Mi ta papia ku asina hopi hende. Pero ora bo skucha salsa, awendia ainda bo ta skucha Marc Anthony eh, bieu. Si bo skucha un bon merengue, ke tu bai bo ta bai skucha Pinta, eh, pasobra no tin nobo. Juan Luis Guerra no tin mas kantika. Mi ta sinti ku e generashon nobo no ta no ta mucho fanátiko di merengue ku salsa. Dikon? Quizás esey ta nos generacion, quizás mas tanto. E generacion di awendia ta mas enfoca den, por ehemplo, Otro ritmo. Karol G, Shakira, um, Belé, um, canti- hendenan cu por, ami mes no tabata conoce te ora cu el a bin Aruba. Un, un tampoco. ehemplo. Ah, mi tampoco. Ora cu nan bisa mi Belé ta bin Aruba, entonces, Ken ta? Ken ta Belé? Así, ma- na Circo Boulevard, na bisa mi, ah, eh, eh, amigo, na cosa cumpri yen kaartje, mi di, di, pero Ken ta Belé? Ami, ami no, mi no. Le digo, no, pero escucha su muziek. Ora no toque muziek, mi di, ah, ok, mi conoce muziek. Maar escuché. Awor mi cono, awor mi conoce un par, pero ta cancionnan cu a nos, di, di nos tempo, nos no, ami no ta, mi no ta conoce. Y awor ki na locual bo ta scucha mas tanto ta esey, bo ta scucha e, mi sa ni ki, con bo ta yama el, e ta mane un afrobeat. Um, tempo di nos tempo nos ta yama rubadub, reggaeton, mi sa con bo ta yama awor. Awor ki ta pop, eh, eh, pero Ami ta gusta semper e e e e e merengue, e salsa y ta jammer si cu hopi artista no ta no ta sacando mas merengue salsa. Un artista cu mi ta admira masha hopi mes ta Gillo Sarante cu si constantemente ta keda saca canticanan a nobo y si bo wak tambe locual Gillo ta haciendo ta tambe eigenlijk covers, pasobra un dje cantica su canticanan mas Fuerte cu el a saca ultimo ta Que Agonia cu ta un salsa, pero tambe ta un cover. Hopi hende, hopi cantantenan ta usando covers awor kinan pa mane un mane un jump pasobra locual ta awor kinan nan enta mas tanto e e e e loke ta moderno mane un bim bom ke con ey cu ami no ta. Awor unda bo a publica esaki caba? E ta riba YouTube caba. Nos Bou di a Karina Sinel? Eh, bo ta el sin el, sigo mi, eh, nos tiene um, poni cover salsa Karina. Si bo ta era. Si bo ta equivoca. Pasobra awor mi usa Karina sin el, mi haña. Es que Karina no está sin el, pero digo, una choqueta. Digo, ne sin el, no, sin, sin el, entonces sigo mi tussen alle, tussen aanhalingstekens, mi tin um, Salsa. Poni salsa. Karena, si sin el, salsa, karena. Si Sin tur cos, el, sin salsa. el, salsa, karena. Si tur cos ta bon, asina e ta. Let me double check pa. Tambe esta check hunto cu bo aki. Saludos pa Wilfredo Maduro. Mi sa que Ate, ta den si, sin sintonia. el, salsa, karena. Asina e ta. Si toch? Si. Dos ora pasá el a lansa. Si, nos e ta fresh, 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 fresh. Cos va va. E ta Mi mand'é fresquecito, pa- fresquecito. Pa Ender, pa asina nos sera kuné aki rato. Awesome. Um, ora ku eh, Ender tin e ka. Sa ki bo ta mirando e eh, preview kon a grabé. Eh, un tremendo trabajo. Awendia, contrario na tempo di nos tempo ku Karina ta bai Dominicas ku la sal. Ay, ay, ay. E No, te- mi bai la sal. Maria. Maria. Ah, to ban- te pasa la piensa Nos pasa ban di wawa. otro, sí. Ta ora bai casa pasa wawa ta pafó, ne? Ora tin pelea na Maria. Ay, Dios mío. Pero eh, eh, e tempo ya bo tin ku saka un disco. Sí. Awendia bo ta un tin CD ma, bo tin ku publike online, pero mes of tin bia hasta mas importante ku e e cancion mes ta e video. E hende ta hopi pendiente pa e produccion, ke men e si e cantica ta bon e produccion ta malo e ta hurt e. Y den e caso aki mi ke manda un compliment masha grandi mes pa bo ekipo di produccion. Manera bo bisa mi no conoce nan mi, pero un tremendo trabou y bo ta mira un un bon conhunto entre e musica y e e loke ta visual, loke bo ta mira y awendia esey ta conta pasobra ora nan toke ta den ta den auto, ta den telefon, ta riba YouTube, riba pantaya, cu ora pone riba Spotify tambe Sí, esey ta bien. y y Facebook etcetera. Hesus, cabe cora ainda di bo. Pero en todo caso, esaki ta e, e produccion aki di Sin El, cancion conoci, pero hoy la pone den ambiente di salsa. Karina, mi ta laga e ultimo palabra pa bo. Bueno, eh, no te queda mi nada otro di gradici boso pa boso espacio. Y, y prome cu mi bai manda un shout out pa Wilfredo. So es mi sa que te mane un clavo, mi mane bolo preto na bright den sintonia. Y um, Hopi danki, hopi danki. No te keda mi nada otro di invita tur hende pa bai riba YouTube. Sei nan bo ta haña actualmente sin el Salsa Carena y disfruta di e tremendo um, videoclip, un tremendo produccion como trece cu hopi amor, hopi cariño, pe amantenan di salsa, pe amantenan di salsa romántico, salsa para el alma. Y keda pendiente pasobra tin mas na caminda. Ora bo bai riba mi channel, bo por buska Quererte a ti si bo no skuch'é ainda. Tambe ta un salsa ku nos a hasi na december, un cover di Angela Carrasco. Enjoy e i e ta na algun radio emisora kaba, dus bo por skuch'é na radio i pronto e ta bai ta riba Spotify, bo ta bai hañ'el riba Insta i tur e otro social medianan tambe. Awel, nos ta duna bo pida, promé ku nos bai kompletamente, ata un pida aki di Sin El. Se ha acabado el camino y ahora no sé a dónde ir. Y atrás siento que la tristeza se acerca y me empieza a seguir. Hoy sé que mi vida no era tan mía, también era de él. Y mi orgullo se empieza a caer y de nuevo se empieza a encender esa llama que quise apagar y que nunca podré. No quiero esta vida, no sé qué hacer. Sin él no la puedo entender. Hoy sé que lo amo, pero se fue. Lo dejé partir, yo no sé vivir sin él. No quiero esta vida, no sé qué hacer. Sin él no la puedo entender. Hoy sé que lo amo, pero se fue. Lo dejé partir, yo no sé vivir sin él. Ay, salsa para el alma. Hoy sé que mi vida no era hasta mía, también era de él. Y mi orgullo se empieza a caer y de nuevo se empieza a encender esa llama que quise apagar y que nunca podré. No quiero esta vida, no sé qué hacer. Sin él no la puedo entender. Hoy sé que lo amo, pero se fue. Lo dejé partir, yo no sé vivir sin él. No quiero esta vida, no sé qué hacer. E ta Tuna Gele, Canary Geel. Esei ta Karina Maduro sin el. E hopi éxito y abo tambe por aporta na nos artistanan local door di subi riba YouTube, Spotify, etc. Wak e cancionnan, like nan, mira nan, hinca nan den bo playlist. Mas e e resona, mas bo toke, miho p'e y miho pa nos tur y esei ta encurasha nan tambe pa sigui produci. Pasobra manera bo a bisa wori e foral di genero merengue cu salsa manera keda un tiki atras. E muchanan yong, nan sa baila merengue meni salsa. Nan koi bul, baila koi loco. Perrea. Ja, ja. Perrea. Bai un bon fiesta, lanta un... Un hende pa baila normal, pero anyway, I guess ora bo yega ora bo ta na na drempel di 50 aña bo ta mira e kosnan diferente. Pero nos tin un amigo ki eh, hermano, e ta ku AO, pero awe tin fiesta segun mi. Asina me fiesta ta sigui. Fiesta ta sigui, pasobra awe el a cumpli 25 aña casá. Eh, el a gana mi. El a gana, el a gana nos tur, so. Ami a casa na 2004 ki men. Mi ta na 21 ki. Aki ta Robert Candelaria, e homber cu cabey mas blanco, pero ta mas yong cu nos tur, pero su cabey ta blanco, blanco. E ta Malesi famia ta. E, hunto cu Golda, Davila, bo ta acorda yu juffrouw Benita, no? Di vierde klas, grote kant, campeon pa tira lata, no? Ta juffrouw Benita? Yu juffrouw Benita. We, we. Ruman di Gwen. Ta acorda Gwen? No, juffrouw. Gwen ta juffrouw di Su school mami ta colegio. acorda. Su tata tambe ta meneer di school, Maria Colegio. Bo ta acorda directeur di Maria, no? Meneer Benita. Si, juffrouw si ta juffrouw. Ah, no, meneer Davelaar. Meneer Davelaar. Ta Dana 25, Maria. 25 aña casá. 25 aña casá. Mas, Hermano, mas bo ta bien. camina pa, pa, eh, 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 como eh, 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 Awor boda ta di oro, toch? No, no, awor ta 50 ta oro. Awor oro. ta 25 ta plata? 25 ta plata. Wel. Ke men pa bo sa. E nan tin un yu ta studiando masha bon me tambe na Kòrsou. Nan ta huntu ku ke wela, nan ta biba ke wela segun. Ja, bo bai kome kuné na marge, no? No, nos ta bai kome i ja. Nan a hiba nos kome un bon kuminda i nan mi sa nan nan a kere kushta un dia pa nos bai kome na nan kas segun yo. Si mi no ta hera. Na Aruba of na Kòrsou? Na Kòrsou nos ta Ah, bai na kome, nan Kòrsou, ka yega sí. blòk na nan kas bai kome nan kuminda. Kopo laga ta hende ta yu i tanta chichi no. Korektamente. Kushina. Ta bo hendenan Pascal. Ta mi hendenan. Ken bo sa. Masha masha pabien i Robert laga sa ki ora e bolo ta kla. No awor mesora pasobra awor ki nos a haña bolo regalo ku Wendy's kaba. Nos ta bezig trahando nos. Mañan. Pa mañan of of Ey, dinner plans. Kalentau. Kalentau. Style Colombia, kalentau. Ke bo ta kente kopa nos bin kome mañan. Awel, kla bo ta. Masha pabien na Golda i na Robert awe ku ta kumpli 25 aña di felis bida matrimonial. Shownan, awe ta djaluna. Siman nobo. Sunchi di energia pa bo. Ya bo sa, gosa hopi siman ki, disfruta, bai trankil i enjoy. Time mi Wendy's den pura aki rato mi tin afspraak ku Trey. Trey kuminsa pone awa keinta pasobra ta ora di te. Ya bo sa. Tea time aki rato na mi amigo Trey. Bo mesa laga e kok keinta di trempan. Masha danki pa bo sintonia. Mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan. Aru Parking ta cumpliendo dies aña di existencia y nos ke celebr'é hunto cu bo. Join e celebracion y gana diferente premio atractivo mientras bo ta parkeer. Ora bo paga bo parkeo via machine, pasa oficina di Aru Parking y drop bo ticket hunto cu bo nomber y number di telefon den e tombola. Si bo ta paga pa parkeo pa luna, Ya bo ta aden. Y si bo ta paga via Pay.away, bo ta participando automaticamente caba. Tin cambio positivo na caminda. Dies aña di Aruparking. Join e celebracion. Ban caya bek y gana cu Aruparking. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur cu si cu mi ta recomenda OxyPlus. Mi ta recomenda OxyPlus pa cualkier clientenan cu no a us'e ainda. Mi ta recomenda OxyPlus pa tur cos, na grandi y chikito. Si mi ta recomenda OxyPlus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta na mi animo, stamina pa traha, hasta baha caya den mi man. Tin pashentnan cu no us'e, cu no ta sinti algo, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo cu ta traha hopi bon. Esey. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxin Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'e, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Bin purba. Purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habrí for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habrí for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.